Ya. Sudut nyang keudua Ka'bah geuboh nan rukun Iraqi arah u nanggroe Irak. Sudut nyang keulhèe Ka'bah geuboh nan rukun Syami arah u nanggroe Syam. Sudut nyang keupeuet geuboh nan rukun Yamani arah u nanggroe Yaman. Ban peuet boh sudut Ka'bah nyan mak meutuwah, ketika lahé Rasulullah 12 Rabiul Awal, nyan Ka'bah nyan dimeusuara mak. Itulah mukjizat pertama. Kemudian mukjizat nyang keudua nyang teujadi bak watèe lahé Rasulullah. Beliau pernah neupeususu lé sidroe ureueng inong. Nama ureueng inong nyan Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah ureueng gampông, perkampungan Bani Sa'ad. Meunyoe di Arab ikheun Arab Badui, ureueng binéh glé. Di mana adat ureueng Arab masa nyan mak meutuwah, keutika lahé aneuk hana meu-eu-eu peususu keudroe. Beda ngon tanyoe uroe nyoe. Itanyoe uroe nyoe watèe lahé si nyak teuk ban 2 thon keudroe teutap susu. Nyang seharusnya meunyoe lagèe tradisi ureueng Arab upah bri susu bak gob. Cuman meunyoe uroe nyoe tapeupah hana soe bayeue. Sehingga kheunlah Halimatus Sa'diyah u Meukah jak mita aneuk miet untuk geubi ie susu. Deungon idin Allah, teukeudi Allah, meurumpoklah sidroe bayi mulia, itulah Muhammad Rasulullah. Ketika neucok Halimatus Sa'diyah oleh, neucok Halimatus Sa'diyah akan Rasulullah neubi susu, mom beliau salah saboh dua boh mom hana ie mak. Ketika neupiep lé Rasulullah mom nyang hana ie, deungon idin Allah diteubiet ie luar biasa. Sép keu Rasulullah, pula sép keu aneuk-aneuk Halimatus Sa'diyah. Nyoe meurupakan mukjizat nyang keudua. Kemudian mukjizat nyang keulhèe, ketika lahé Rasulullah mak meutuwah, syaitan han leupah diék u langèt bak 12 Rabiul Awal. Padahai neupeugah lam kitab, syaitan tiep uroe tiep malam ék u langèt jak simak haba malaikat, jak lom haba malaikat. Kareuna malaikat di langèt neumeupeugah-peugah teuhadab taat tanyoe hamba. Nyoe lagèe nyoe malam nyoe mak, malaikat di langèt meunjadi saksi dan neumeupeugah-peugah teuhadab buet geutanyoe. Maka syaitan tiep uroe tiep malam ék u langèt jak lom haba malaikat. Maka nyang galak-galak lom haba gob nyan mungken syaitan. Asai ka iduek ka ipeusinget punyueng bui peugah. Tanyoe lam udép nyoe bèk galak that teupeue masalah gob. Tanyoe lam udép nyoe bèk galak that teupeue kureueng gob. Meunyoe bahasa awak kota kheun, kita hidup ini jangan kepo. Pakon Teungku, meunyoe galak that tateupeue masalah gob akan le bahan untuk tameuupat mak meutuwah. Maka bèk galak-galak that lom dan jak deungoe-deungoe haba gob. Syaitan 12 Rabiul Awal jiék u langèt han leupah. Beudôh syaitan bandum plueng bak Iblih jak peugah laporan. Bos, kamoe baleueh meuék u langèt tapi han leupah. Ikheun lé Iblih bak watèe nyan, aci puta ban saboh donya jak kalon peue na keujadian. Beudôh syaitan iputa ban saboh donya. Tiba-tiba trok u Meukah dikalon lé syaitan sidroe bayi mak. Tuboh bayi meucahya u langèt geukeulileng lé malaikat. Bak watèe nyan beudôh syaitan bandum iplueng balek bak Iblih ipeugah laporan, "Wahai bos, trok kamoe u Meukah, kamoe kalon sidroe bayi barô lahé, tuboh bayi meucahya u langèt dan geukeulileng oleh para malaikat." Bak watèe nyan dikheun lé Iblih, "Nyoe kheueh seubab han leupah ka ék u langèt, kareuna nyan ka lahé peumimpin alam, itulah Muhammad Rasulullah rahmatan lil alamin." 12 Rabiul Awal mak meutuwah, syaitan han leupah diék u langèt, itulah juga teumasuk mukjizat. Berbicara tentang syaitan, neupeugah lam kitab Muraqi Al-Ubudiyah, syaitan nyoe mak aneuk Iblih. Iblih ayah syaitan. Na aneuk sikureueng neuk, sikureueng boh keulompok. Mereka punya nama dan mereka punya pekerjaan. Na syaitan nama jih Walhad, na syaitan nama jih Wasnan, na syaitan namanya A'war. Pat ikeureuja Teungku syaitan A'war? Buet jih ipeuzina-zina manusia. Óh lheueh nyan na syaitan, nama syaitan nyan Matun. Makanya bèk boh-boh nan aneuk Matun nan deungoe. Pat ikeureuja Teungku syaitan Matun nyan? Igoda manusia supaya selalu berbahasa dengan bahasa dusta. Tanyoe kadang-kadang na lam gampông na model ureueng asai peugah haba ôk sabe. Nyoe, asai ka iduek watèe peugah haba, ék rot-rot rhueng iteubiet lagèe nyoe. Hantom beutôi, nyan pakon sulet sabe-sabe ureueng nyan. Soe goda geuh ka geuseumulet. Itulah syaitan yang bernama Matun. Óh lheueh nyan na syaitan geupeugah lom nama syaitan tersebut Dasim. Dasimon. Pat ikeureuja syaitan Dasim nyan, igoda manusia supaya tuwoe baca Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah geupeugah mak, "Kullu amrin dzi balin lam yubda bi bismillah fahuwa abtar." Setiap buet nyang gét nyang hana taawali ngon bismillah gadôh beureukat. Pajoh makanan buet gét, jieb minuman buet gét, pakék pakaian buet gét, ék keundaraan buet gét, tamong lam rumoh buet gét, jimak buet gét, banmandum nyan awali deungon bismillah. Tanpa bismillah gadôh beureukat. Ho beureukat nyan icok lé syaitan. Maka geuceurita lam kitab Jauhar Mauhub, syaitan na dua. Nyang peurtama syaitan tumbot, nyang keudua syaitan pijuh. Nyoe watée lôn peugah lagée nyoe hana sieu ateueh ngon. Ya, cukée ka tumbot syaitan bak ka tumbot kon. Saboh uroe meurumpok syaitan pijuh ngon syaitan tumbot dipeugah haba dua, dialog. Ikheun lé syaitan tumbot bak nyang pijuh, "Hai ngon, pakon bapo-bapo that lawét nyoe, pat tinggai?" "Lôn tinggai di gampông Tukon." "Bak soe?" "Bak sidroe ureuëng malém. Asai neupajoh makanan, neujieb minuman sabe-sabe bismillah bak babah, beureukat bandum keudroe geuh, lôn hana tapuna, maka lôn pijuh lagée rupah." Ibalek tanyong lé syaitan pijuh bak nyang tumbot, "Mai kah pakon gab that, pat tinggai kah?" Iseupôt cit. "Bak soe ka duek?" "Bak sidroe ureuëng bangai. Asai neupajoh makanan, neujieb minuman hantom na bismillah, sehingga beureukat bandum keu lôn, maka lôn sehat dan tumbot lagée rupa." Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, tanyoe bék jeuet keu ureuëng tukang peutumbot-peutumbot syaitan. Toh ureuëng peutumbot-peutumbot syaitan, itulah saat makan dan minum tidak pernah baca bismillah. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, pajoh makanan, jieb minuman beuna bismillah. Peulom kadang-kadang teungku meutuwah na na intat linto, na na intat dara barô mak, ho, barangkaho jih. Na saboh teumpat kadang-kadang ragu keu makanan. Lam makanan, lam minuman kadang-kadang geuboh racôn. Karena na ureuëng peugah, minuman apabila tapeuduek jaroe di ateueh minuman nyan lam ie nyan hana baya, nyan na racôn ipeugah. Taibeuet ie kupi ban tapeuduek jaroe ateueh ka hana baya ateueh ie nyan, nyan na racôn, ureuëng peugah, teubiet ho. Kiban cara teungku racôn nyan bék jeuet keu mudarat tuboh, baca bismillah. Sehingga geuceurita lam kitab Jauhar Mauhub, sidroe ulama Allah nama beliau nyan Abi Muslim Al-Khaulani. Saboh watée iboh ie lé lamiet, iboh racôn u dalam. Ijok keu Abi Muslim, geucok. Bismillahirrahmanirrahim, plak geujép. Jangankan meuninggai, meusakét geuh hana. Padub uroe keumudian, igisa lom lamiet nyan bak Abi Muslim. Ipeugah, "Abi, baroesa padub uroe ka u likot na lôn beuet ie. Lam ie nyan lôn boh racôn, Abi. Teuma lôn kalon jangankan meuninggai, meusakét na hana, pakon?" Geujaweueb lé Abi Muslim, "Ilôn asai lôn jieb minuman, sabe-sabe lôn baca bismillah, ngon beureukat bismillah, maka racôn nyan han akan jipeumudarat akan tuboh lôn." Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, ho mantong neujak, peue mantong neupeubuet, teumasok makan dan minum, bék tuwoe-tuwoe awali deungon bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim, mak, na lhée boh nan Allah di dalam. Allah, Ar-Rahman, dan Ar-Rahim. Disebut lam saboh kitab, Allah Ta'ala na 3000 boh nama bandum. 1000 nama Allah neuteupeue lé para malaikat, laén hana tateupeue. 1000 nyang keudua neuteupeue lé para nabi, laén hana tateupeue. 300 geuseubut lam Taurat, 300 geuseubut lam Injil, 300 geuseubut lam Zabur, 99 geuseubut dalam Al-Quran, itulah Asmaul Husna. Maka jumlahnya 2999. Saboh teuk nama Allah, Allah nyang teupeue. 3000 nama Allah tersebut, 1000 neupasoe lam lafaz Allah, 1000 neupasoe lam lafaz Rahman, 1000 neupasoe lam lafaz Rahim. Maka neutuléh lam kitab nyan, soe mantong baca Bismillahirrahmanirrahim sigoe teuk, maka seakan-akan ka lheueh dibaca nama Allah ban 3000 boh nama, mak meutuwah, teungku meutuwah. Maka bék tuwoe-tuwoe baca bismillah. Nyang tukang peutuwoe tanyoe biasa baca bismillah, itulah syaitan nyang nama syaitan nyan Dasimon ataupun Dasim. Syaitan mak bak 12 Rabiul Awal han leupah jiék u langét. Itulah mukjizat. Kemudian yang keempat, ketika lahir Rasulullah, beliau dilahirkan dalam keadaan makhtunan. Rasulullah lahé ka lheueh khitan. Rasulullah lahé ka lheueh sunat. Sehingga kemaluan Rasulullah hana soe kalon mak. Jangankan dikalon bidan, menteri, dokter, lain sebagainya, peurumoh Rasulullah sendiri hantom pernah neukalon kemaluan Rasulullah. Aisyah pernah mengaku, "Kamoe hana saling kalon keumalon. Lôn hantom lôn kalon ata Rasulullah," kheun Aisyah, "Rasulullah pula hantom pernah neukalon ata lôn." Mulia Rasulullah mak. Tinggai neupeulahé lé Allah makhtunan, ka lheueh sunat, ka lheueh khitan. Adapun geutanyoe umat Rasulullah, watée lahé gohlom sunat, maka dalam syariat geutanyoe, bahkan dalam mazhab Syafi'i, hukum khitan itu wajib. Sunat nyoe wajib mak. Keu ureuëng agam wajib sunat, keu geutanyoe inong pula wajib sunat. Walaupun uroe nyoe na peraturan meukalon. Putra peraturan dipeugah, han ibi lé peusunat ureuëng inong. Pakon? Karena hana faedah. Padahai dipeugah, sunat ureuëng agam wajib na faedah. Sunat ureuëng inong pula wajib juga na faedah. Peue faedah bak sunat ureuëng agam sehingga wajib? Nak suci. Ureuëng agam bila hana sunat han suci mak meutuwah. Pakon? Karena bak ujong khulfah bak kulét nyan, lam ujong kulét nyan hinan na najih. Aneuk agam bila meuninggai gohlom sunat, nyan na dua pendapat. Apabila meuninggai ureuëng agam gohlom sunat, na pendapat mengatakan lheueh seumanoe, peugah langsong tanom han jeuet seumayang. Pakon? Karena bak ujong keumaluan na najih. Na pendapat mengatakan lheueh seumanoe payah peutayamom terhadap najih bunoe, kemudian peugah lalu seumayang, kemudian baru tanom. Maka bila teungoh taseumayang mak, aneuk nyang 3 thon, 5 thon, ijak ateueh tanyoe yak ék, yak duek ateueh boh fan. Teungoh duek antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni. Ijak aneuk nyang 5 thon, ijak cucoe, iduek di ateueh boh fan. Nyan geukira bateue seumayang, pakon? Meunanggong najih. Karena diyueb khulfah nyan na najih mak. Man keuban kupeugah teungku ka ijak, neupeugah jaroe meunan. Ilôn rayeuk teungku cucoe lôn carông, sering ilôn lôn yub meja. Asai ka kupeuduek jaroe meunoe, ilôn rayeuk kupeuduek jaroe miyueb, iék rot. Kiban cara teungku bai iék ateueh lôn, neutulak. Asai bék meugrak jaroe lhée goe meuturot-turot. Tatulak teungku meukhom patah boh idong, eunteuk lé saleuem tateupeue. Nyang pokoknya jaga bék diék watée karena meunanggong najih bateue seumayang. Maka ureuëng agam wajib khitan, tujuannya, faedahnya untuk nak suci mak meutuwah. Adapun ureuëng inong wajib khitan, nyoe lakée meu'ah, untuk menyedikitkan libido seksual, untuk nak leumoh, nak kureueng hawa nafsu. Andaikan ureuëng inong hana geupeusunat geupeugah, sungguh ureuëng inong akan geujak tiep uroe tiep malam geujak mita agam. Pakon? Nafsu rayeuk that. Dum ka lheueh tapeusunat mantong ijak, apalagi hana tapeusunat. Maka malam-malam minggu meulhat ilikot ronda agam, nyan payah tatanyong ka lheueh sunat. Nyan. Ka lheueh teungku ateueh peusunat sigoe teuk. Maka adoe meutuwah, tanyoe nyang dara-dara adoe meutuwah beuna malée bék. Meunyoe gohlom nikah, meunyoe gohlom haleue bék tajak-jak. Tanyoe nafsu rayeuk, meunyoe malée hana nyan ibeudôh nafsu gadôh. Maka tanyoe nyang inong-inong beurayeuk malée. Maka neupeugah lé Saidina Ali mak meutuwah, lhée boh sifeuet gét bak ureuëng inong. Nyang peurtama, ureuëng inong malée lagak. Nyang keudua, ureuëng inong sombong, bereh. Nyang keulhée, ureuëng inong kriet pun lagak. Lagak ureuëng inong kriet pakon? Nak seulamat hareuta lakoe. Tinggai geuwoe ayah i glé, geuwoe ayah i keudè, geujok péng mak, nyoe pat péng 2 juta takeubah. Eunteuk uroe Jumat tak saweue si abang i Blang Blahdeh, eunteuk tak saweue si kakak di Samalanga. Gét ayah neucok péng neupasoe lam mari. Uroe Jumat geuwoe lom ayah geutanyong, "Mak, péng baroesa 2 juta nyang ayah jok ho?" "Oh gét ayah, lôn eu beuh, lôn cok." Geucok, empat ayah. Watée geujok lé ayah meuikat ngon karet putôh, watée neujok balek mantong karet putôh hana meutuka. Nyan lagak, seulamat hareuta lakoe. Meunyoe peurumoh buhak habéh hareuta leukah. Empat péng 2 juta ka keubah, ka dawi kakak, uroe Jumat. Gét, leupah geuteubiet ayah, trok COD. Habéh. Uroe Jumat geutanyong lé ayah péng barosa 2 juta, ho cicok siat? Péng teuh. Hai péng barosa lôn jok, nyang lheueh lôn woe Jumat kana lôn jok, watée tadong bak pintoe taneuk manoe, pintoe teuh. Hai uroe Jumat nyang watée taneuk manoe nyan nyang talat andok biru bak bahô biru teuh. Padahai péng ka habéh pakon, teuga that meungon ngon awak kurir JNT nyan. Lé na trok ék keunoe nyan. Trok ék. Bék that meungon ikoh takue nyan. Nyan barosa ban ikoh takue pai di. Ka, jadi tanyoe ureueng inong göt kriet. Meunyoe hana kriet, ubena hareuta lakoe abéh. Seudangkan lhée boh sifeuet nyan, malée, sombong, kriet, göt bak ureueng inong, hana göt bak ureueng agam. Ureueng agam kriet hana göt, ureueng agam sombong hana göt, ureueng agam malée hana göt. Meunyoe ureueng agam malée, meuninggai di rumoh. Ayah, ku breueh ka abéh, ayah jak bloe, han kutuju jak malée ku. Maté. Mak meutuwah, kakak meutuwah, adoe lôn nyang dara-dara, tanyoe nyang inong nyoe useuha beuna malée, mak. Sifeuet malée, sifeuet amanah. Min sunanil mursalin, sebahagian daripada sunnah-sunnah rasul-rasul terdahulu, mereka punya sifat malu. Sifeuet malée nyan sifeuet para nabi, sifeuet malée nyan sifeuet para rasul. Meunyoe tanyoe hana malée, hana amanah, peue cit, keutika sifeuet malée gadôh, maka tanyoe akan menjadi pengkhianat, mak meutuwah. Lam rumoh tangga teubina suami dan istri. Meunyoe lakoe na malée, peurumoh na malée, rumoh tangga nyan lagak. Tapi manakala rumoh tangga nyan salah sidroe daripada pembinanya, adakala suami, adakala istri, gadôh sifeuet malée, maka dia akan menjadi pengkhianat. Ketika lam rumoh tangga na pengkhianat, maka akan mudah jitamong awak laén lam rumoh tangga. Maka ikheun, meunyoe na awak dalam dumpeue bèrèh. Nyan, ketika peurumoh menjadi pengkhianat, itamong agam laén lam rumoh nyan. Ketika lakoe menjadi pengkhianat, itamong inong laén lam rumoh nyan, ikheun lakoe. Tetapi ketika rumoh tangga nyan lakoe ngon peurumoh, dua-duanya na malée, amanah ureueng nyan, pengkhianat hana di dalam, maka ureueng laén han leupah jitamong, mak meutuwah. Maka usahakan lam udép nyoe beuna sifeuet malée. Ketika geutanyoe hana sifeuet malée, ubena buet-buet nyang geularang lé Allah, beurani geutanyoe peubuet. Tanyoe meunyoe hana sifeuet malée, mak, aurat beuhe tabuka, jilbab tateujeuet hana tapakèk, tawét-wét dikeue rumoh tanpa jilbab, leumah ôk, leumah ulèe. Lagèe gurèe peugah meunoe keu ilmu. Geupeugah pengumuman bahwa lam gampông bèk lé tanyoe ureueng inong meuwét-wét hana jilbab. Jilbab kon murah-murah meukat uroe nyoe. Ôk geutanyoe inong, mama, kakak meutuwah, mak meutuwah, nyan adalah aurat. Jaga, mak. Sineuk ôk deuh bak ureueng agam nyang kon mahram, nyan desya deuh. Desya. Aurat jaga, jaga aurat. Tanyoe inong na aurat nyang peureulèe tajaga. Itanyoe agam pula, teungku meutuwah, na aurat nyang peureulèe tajaga. Aurat geutanyoe agam lhèe boh, teungku. Nyang peurtama, tanyoe agam wajéb tôb dua nyang keuji depan beulakang. Pajan ureueng agam wajéb geutôb dua nyang keuji depan beulakang? Keutika ureueng agam beurada lam teumpat sunyi sidroe geuh, hana manusia laén, wajéb tôb walau deungon luweue dalam ataupun luweue bongbot. Nyang keudua, aurat ureueng agam wajéb tôb ban saboh badan. Apabila ureueng agam beurada di hadapan ureueng inong-ureueng inong nyang kon mahram, na sidroe ureueng inong meukat bandrét crôh pisang goreng, ureueng agam woe blang geusut bajèe geuaduek hinan, padahai ureueng inong nyang meukat pisang goreng nyan kon mahram, nyan ureueng agam nyan geusut bajèe geuaduek hinan, desya geuh, pakon geujak peuleumah aurat. Nyang keulhèe, aurat ureueng agam wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt. Pajan ureueng agam wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt? Lhèe boh watèe. Nyoe simak siat. Aduen lôn nyang muda-muda ci deungoe biôh. Lhèe boh watèe tanyoe agam wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt. Nyang peurtama, ureueng agam wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt lam seumbahyang. Maka bila deuh pusat lam seumayang, bateue seumayang. Seuhingga na model ureueng agam seumayang mak, Buleuen ija krông di miyueb pusat. Sôk bajée keumeja, bajée manök lagée lôn pakai nyoe. I dalam hana geusôk bajée kawôh, i dalam hana geusôk bajée singlet nyang geupasoe lé ija krông. Maka deungon cara lagée nyan, watée geurukuk meukeulibot teuntang aneuëk bajée nyoe, ija krông di miyueb pusat, nyoe leumah aurat rot aneuëk bajée nyoe, nyoe bateue seumayang pakon teubuka aurat. Atawa ureuëng agam sôk luweue, luweue lagak 501 yum sijuta teungoh. I luweue meutuwah nyan paneuk tho, iduek luweue, iyueb pusat. Sôk bajée, bajée kawôh lagak merek hayeue Dior yum 2 juta. I dalam hana bajée singlet. Seuhingga watée seumayang, lam rukuk, Allahu Akbar, luweue meutuwah nyan itreun bajée di ék, deuh céléng tu lam likot. Nyan bateue seumayang. Wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt lam seumayang. Nyang keudua, tanyoe agam wajéb tatôb dari pusat sampoe teuôt. Keutika geutanyoe agam beurada beusama ureuëng agam, ureuëng agam laén. Sabe-sabe agam teudeungoe meutuwah, sabe-sabe agam tadum meutuwah, tameu'en bola bak lapangan bola, tameu'en voli bak lapangan voli, gotong royong i meulasah keuneuk acara maulid, gotong royong bak meuseujid uroe Jumat, sabe-sabe agam teuh. Deuh pusat watée takeureuja, deuh pusat sabe-sabe agam teuh watée gotong royong, watée meu'en bola, deuh ulée teuôt kareuna tasôk luweue paneuk, sabe-sabe agam, walau hana ureuëng inong laén, desya deungon dua pakon aurat. Wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt ureuëng agam keutika beusama ureuëng agam-ureuëng agam laén. Nyang keulhée, ureuëng agam wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt adum meutuwah. Keutika geutanyoe agam beurada di hadapan ureuëng inong, nyang ureuëng inong nyan mahram geutanyoe, ikeue mak teuh, hanjeuet peuleumah teuôt, hanjeuet peuleumah pusat. Ikeue kakak teuh, hanjeuet peuleumah pusat, hanjeuet peuleumah teuôt. Maka droeneuh mak nyang na aneuëk nyang muda-muda, nyang na aneuëk neutingkat SMA, seuréng ka dari rumoh isôk luweue bola, hana isôk bajée, pusat u luwa, teuôt u luwa, iduek ikeue TV, iduek bak ruang tamu, iduek bak sofa, ipajoh bu, deungon cara pakaian lagée nyan, deuh pusat bak droeneuh mak, deuh ulée teuôt bak droeneuh kakak, nyan aneuëk muda nyan payah neutham. Pakon? Karena itu adalah auratnya mak meutuwah. Nyan tanyoe nyang muda-muda, tanyoe nyang agam-agam beumuphom, wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt lam seumayang sabe-sabe agam dan ikeue ureuëng inong nyang ureuëng inong nyan adalah mahram. Meunan cit geutanyoe inong mak meutuwah, beuna malée teuh tapeuleumah aurat. Sehingga lagée neupeugah lé gurée bunoe geupakée jilbab meunyoe tateubiet u luwa rumoh. Pakon? Kareuna hanjeuet peuleumah aurat geutanyoe dikeue ureuëng agam nyang kon mahram. Tanyoe mak, aurat geutanyoe lam seumayang deuh muka dan jaroe. Adapun di luwa seumayang, tameudong bak peundapat keudua, jeuet lagée lam seumayang deuh muka ngon jaroe. Adapun gaki geutanyoe inong mak meutuwah, kakak meutuwah, nyan gaki nyan seupakat ulama, lam seumayang, di luwa seumayang, gaki nyan aurat. Teuma dum gaki aurat, boh beutéh leubeh lom aurat. Maka neusôk bajée daster neuék Honda Scoopy, neusôk bajée daster neuék Honda Nmax, meusilak bajée nyan deuh boh beutéh bebek keu surée. Nyan desya nyan. Kiban cara teuma teungku lôn tôb gaki sôk bajée beupanyang-panyang. Beu-o teungku meunyoe kusôk bajée beupanyang-panyang ikheun meuteuôh bahwa kamoe nyoe tukang peugleh abée bak jalan. Kana meurôn bajée, jeuet cit bék panyang bajée. Kiban cara tatôb pakai kawôh gaki. Pakai stoking padum sipasang. Meunyoe bak kamoe Bireuen hideh, 15 ribée dua pasang ibi. Ék tabloe. Alah, teungku meunyoe sôk kawôh gaki nyan beu-o lé. Pakon beu-o? Hinoe bak kamoe meunyoe sôk kawôh gaki peugah alumni dayah, idroe ka hantom deuh dayah. Hana peue, hana meudaleh ngon alumni dayah. Kon teungku bak kamoe meunyoe sôk kawôh gaki nyan peurumoh teungku, peurumoh abi, peurumoh waled, peurumoh ureuëng malém, idroe peulakoe ka mau hana malém. Hana meudaleh ngon peurumoh ureuëng malém sôk kawôh gaki. Peue cit nyan syariat geutanyoe gaki nyan aurat wajéb tôb. Lôn teungku beu-o lôn sôk kawôh gaki ngon peue lôn tôb, bloe bacut-bacut saboh. Seuuem teungku bloe kibah ngon cék culok dalam. Yang pokoknya gaki wajéb tôb karena itu aurat. Tanyoe beuna malée mak meutuwah bak peuleumah-peuleumah aurat. Óh lheueh nyan lom nyang keudua, Pabila geutanyoe hana malée, geutanyoe tateujeuet pajoh hareuta hareuem. Bila tanyoe hana malée, tateujeuet pajoh péng-péng riba, maka mak meutuwah usahakan lam udeb nyoe, bék meupéh ngon hareuta hareuem, bék keunong hareuta riba, bék meurumpok pajoh hareuta sogok-meunyogok. Bak kamoe hideh daerah Bireuen kôb le riba. Pat riba Teungku, uroe nyoe meuwot-wot lam gampông iba-ba lé Honda, péng rentenir. Na trok keunoe cubu nyoe. Trok, leupah ék cot nyan. Kilong han ék teungoh Honda nyan. Kok bahaya nyan? Kok bahaya, mak? Iputang péng 1 juta, bayeue 1 juta siteungoh. Watée ijok 1 juta geutanyoe putang péng, kon 1 juta ijok 900. Tamutang 1 juta ijok 900, 100 teuk potong uang meja, lheueh peue meja ipakée jok koh péng. Kullu qardin jarra bihi naf'an fahuwa riba. Setiap utang nyang bak utang nyan na manfaat nyan adalah riba. Peue bahaya pajoh riba Teungku, lhée boh bahaya. Nyang peurtama, ureuëng nyang pajoh riba masa lam donya, neubangkét lé Allah uroe kiamat singoh pungo, sebagaimana neupeugah lé Imam Qatadah, "Inna akilar riba yub'atsu yaumal qiyamah majnun." Ureuëng nyang pajoh riba lam donya, uroe kiamat singoh pungo mak meutuwah. Maka usahakan nyang ka-ka kheueh, nyang goh bék lé. Nyang keudua, bahaya riba. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Setiap asoe nyang timoh bak tuboh, sumbernya harta hareuem, uroe kiamat singoh teumpat tuboh nyan adalah nuraka jahannam mak meutuwah. Harta hareuem riba, teumasok harta hareuem sogok meunyogok, ar-rasyi wal murtasyi finnar, ureuëng sogok meunyogok lam nuraka uroe kiamat. Maka nyoe beuhati-hati mak meutuwah. Lagée neupeugah lé gurée geutanyoe bunoe dukui mu, lam gampông geutanyoe lam masa dekat nyoe akan na acara peumilihan geuchik. Maka lôn harab keupada gurée-gurée, teungku-teungku sekalian, nyang droeneuh meucalonkan droeneuh sibagai geuchik, usahakan bahwa lam droeneuh meucalon droeneuh sibagai geuchik, bék na praktek-praktek risywah, bék na sogok-sogok meunyogok. Dan droeneuh mak bék neutuek. Dan watée neuneuk piléh keuchik, insya Allah, tameulakée bak Allah nyang meunang nyoe adalah beukeuchik nyang terbaik menurut Allah. Dan keutika neuneuk piléh keuchik deungon usahakan beuna seumbahyang istikharah supaya droeneuh bék sombong di hadapan Allah. Peue makna istikharah? Makna istikharah, tatuntut, tamohon keupada Allah mana nyang terbaik di antara mereka berempat. Seumayang malam nyan. Itu singoh piléh malam nyoe di seumayang Isya, duek seumayang. Lawan neudong jeuet cit. Seumayang dong, boleh seumayang sunat nyoe ék tadong jeuet duek. Sengaja neuseumayang sunat istikharah dua rakaat karena Allah Taala, dengan tujuannya supaya nak geupeudeuh lé Allah lam jiwa droeneuh, toh singoh nyang gét nyan kheueh nyang akan lôn piléh. Usahakan bék na praktek-praktek risywah. Pakon? Karena risywah sogok meunyogok itu adalah haram, bék neutueng mak meutuwah. Kemudian nyang keulhée, bahaya di balik riba atawa harta hareuem, doa tanyoe han neutueng lé Allah Taala. Nabi Allah Musa mak pernah saboh uroe neujak. Neujak Nabi Musa bak jalan, neukalon lé Nabi Musa sidroe aneuk muda. Cukup khusyuk di meudoa. Tanyong lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, na neutueng doa aneuk muda nyoe, ya Allah?" "Hana, wahai Musa." "Pakon han neutueng, ya Allah, padahai cukup khusyuk di meudoa?" "Musa, andaikan dibeuet jaroe trok u langét, dirô ie mata ngob tuboh, doa peumuda nyan han lôn tueng. Pakon? Lam tuboh jih, bak tuboh jih, bak teumpat duek tuboh jih, na sesuatu nyang hareuem, maka ngon seubab nyan han lôn tueng doa peumuda tersebut." Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, usahakan lam udeb nyoe bék teupéh deungon nyang namanya riba. Bék teupéh ngon riba dan bék teupéh deungon nyang hareuem-hareuem laén. Keutika bak geutanyoe hana sifeuet malée, akan mudah tapeubuet buet-buet hareuem. Maka adoe lôn nyang dara-dara, adoe meutuwah, usahakan tanyoe beuna malée, bék sagai-sagai tatem jak deungon ureuëng agam nyang ureuëng agam nyan gohlom haleue, nyang ureuëng agam nyan kon mahram geutanyoe. Tanyoe inong wajéb sunat, kamoe agam pula wajéb sunat, sedangkan Rasulullah ketika lahé makhtunan, beliau ka lheueh khitan. Itulah mukjizat nyang keupeuet. Nyang keulima, ék neuduek mantong? Mukjizat nyang keulimong teujadi manakala lahé Rasulullah. Beliau dilahirkan oleh seorang ibunda yang bernama Aminah. Aminah hebat, mak meutuah. Ketika Aminah hamil hingga neupeulahé Rasulullah, Aminah hana hék, Aminah hana sakét, Aminah hana leulah. Beda ngon ureueng inong-ureueng inong uroe nyoe, mak meutuah. Geutanyoe uroe nyoe sibuleuen hamil leulah, sibuleuen hamil sakét kadang-kadang. Sakét lam keuieng sibuleuen hamil, 2 buleuen ka sakét lam pruet, 3 buleuen ka ipeuék bak ulèe até, 4 buleuen ka hawa teusabon cap sampan, 5 buleuen hanjeuet lé eu mata uroe. Bahkan na ureueng inong watèe hamil hanjeuet kalon lakoe. Asai ka hamil ka hanjeuet lé deuh lakoe jak lakoe. Aminah tidak demikian, mak. Maka geutanyoe wajar sakét, pakon kheun Aminah. Wajar sakét, karena aneuk lam kandungan tanyoe bukan Rasulullah. Di ateueh sakét nyoe neusaba, mak. Neusaba. Rasulullah pernah neupeugah bak Fatimah, "Fatimah aneuk lôn, na lôn ayah. Neuk, bila sidroe ureueng inong hamil neuk meutuah, nyan ureueng inong nyan dari uroe phon hamil hingga melahirkan, nyan ureueng inong nyan tiep uroe tiep malam lam doa malaikat." Nyoe lakèe meu'ah, teukeudi na mak kakak-kakak lôn nyang hadir malam nyoe droeneuh teungoh hamil, boh sibuleuen boh 2 buleuen, yakinkanlah malam nyoe dan dari phon hamil hingga neupeulahé aneuk suami singoh, droeneuh sabe lam doa malaikat. Malaikat-malaikat Allah neumeudoa lakèe amphon desya droeneuh nibak Allah. Teuma Teungku, alhamdulillah, alhamdulillah, lôn teungoh hamil, berarti lôn sabe lam doa malaikat. Alhamdulillah. Na ureueng ban lheueh suntik KB barô geupéh boh pat teulah buka buku. Nya, bahagia that ureueng lam hamil. Pakon? Malaikat geumeudoa sabe keu ureueng hamil. Nyang keudua, neupeugah lé Rasulullah bak Fatimah, "Pabila sidroe ureueng inong meulahirkan, Allah peuamphon desya bandum." Nyang keulhèe, pabila ureueng inong meuninggai saat meulahirkan, ureueng inong nyang meuninggai watèe meulahirkan, nyan ureueng inong nyan adalah syahid akhirat. Peue keuleubehan syahid akhirat? Ureueng syahid akhirat lam kubu Allah jaga bak azeub kubu, mak. Neupeupré azeub kubu lé Allah Taala ureueng nyang syahid akhirat. Na hawa neupré azeub kubu. Jangankan pré azeub kubu, Teungku, pré listrik sibuleuen geubayeue lé keuchik mantong bah galak meukampông. Peue lam pré azeub kubu? Deungoe lôn peugah. Salasatun ya'simuhumullah min adzabil qabri. Na lhèe droe ureueng mak, na lhèe droe ureueng Teungku meutuah, watèe meuninggai singoh, ya'simuhumullah, maksum ureueng nyan. Allah jaga ureueng nyan bak azeub kubu lhèe droe ureueng. Nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah, "Al-mutawaffa yaumal jum'at au lailatal jum'at." Ureueng nyang meuninggai malam Jumat atawa meuninggai uroe Jumat, nyan ureueng nyan neujaga lé Allah bak azeub kubu. Geutuléh lam kitab Tangkeh Kaul, apabila meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, ureueng nyan geuazeub lé Allah Taala, cuma sa'atan wahidah, seusaat sagai geuazeub lé Allah, seuteulah nyan geuangkat azeub nyan, hana geupeugisa lé azeub lam kubu sampai an kiamat teuhadab ureueng nyang meuninggai malam Jumat, uroe Jumat. Hayeue Teungku, hayeue. Meunoe Teungku, kamoe bacut sang malam nyoe kureueng yakin beuh. Baroesa bak kamoe inoe Teungku kon na meuninggai ureueng malam Jumat. Cuman beliau nyan masa udeb u dayah hantom jak beuet. Óh lheueh nyan majelis taklim pun hantom jak. Iseumayang hana Teungku. Tapakat peugöt acara khanduri mulod sagai han item. Óh lheueh nyan boh sawét gob jih tukang plueng sabe. Kidée-kidée gob baléng pasoe barang cok uroe poh 3 malam ipeusoh lé jih. Paléng lak teulom bina rumoh inong janda malam minggu na jih. Maté malam Jumat nyan, nyan model ék pré azeub kubu nyan. Seucara lahé matan hadis Rasulullah, malam Jumat, uroe Jumat meuninggai, Allah jaga ureueng nyan bak azeub kubu. Keu masalah lam kubu bainahu wa bainallah, hak gobnyan ngon Allah Taala, tugas geutanyoe berbaik sangkalah untuknya. Karena han meuninggai ureueng malam Jumat, han meuninggai ureueng uroe Jumat, meunyoe kon ureueng nyan adalah ureueng-ureueng pilihan Allah. Maka tugas geutanyoe zan até tanyoe beujroh keu ureueng nyan. Karena tanyoe até tajam that. Até tanyoe kok tajam. Cék tajam até tanyoe untuk brok zan keu gob. Na ureueng bak jalan takalon beungoh ôk kuneng, bajée kuto, luweue beukah. Ikheun ju lé até kana ureueng pungo barô jipô nyan. Padahai ureueng geuwoe blang bak mumpo beungoh. Nyoe lagèe malam nyoe neuduek neueu ateueh lôn, nyan macam lah até nyan. Thèb tajam até tadan keu gob nyang kon-kon. Maka Rasulullah geupeugah, "Tsalatsun la yakhlu minhunna ahadun." Lhèe boh peukara, setiap manusia pasti na lhèe boh peukara nyan. Lhèe boh sifeuet, setiap manusia pasti na. Adakala na ban lhèe, adakala saboh-saboh, salah saboh daripada lhèe. Toh sifeuet nyang hana sunyi bak tanyoe neupeugah lé Rasulullah. Nyang peurtama sifeuet zannus su', brôk zan keu ureueng. Nyan tanyoe bandum na, maka usahakan beugadôh. Nyang keudua neupeugah lé Rasulullah hasud, sifeuet iri dengki. Nyan bandum geutanyoe na. Asai leubeh gob ka sakét ulèe teuh. Na ureueng peugöt rumoh payah tipèk koyok tanyoe. Gob bloe moto tanyoe opname. Ipuwoe kulkas dua pintoe, gohlom culok cok, tanyoe ka sijuek bak taduek di rumoh. Nyan beutanda punya sifat iri dengki. Dan iri dengki nyoe Teungku meutuah, seuring that teujadi saboh level. Awak meukat keulontong, sabe-sabe meukat keulontong. Ureueng jak u blang, sabe-sabe jak u blang. Awak kontraktor, sabe-sabe kontraktor. RBT, sabe-sabe RBT iri dengki. Tukang becak, sabe-sabe tukang becak. Peureté bus, sabe-sabe awak bus. Ikamoe teungku, sabe-sabe teungku iri dengki. Awai malém, malém lôn di dayah. Pakon awai gobnyan peudong dayah di gampông. Awai lôn peumugut watèe lam dayah jameun. Awai lôn jak khutubah Jumat. Pakon uroe nyoe watèe kuwoe gampông hana soe undang jih, kôb le ureueng undang. Saboh level nyoe iri dengki. Meunyoe beda level jareueng. Maka hantom taeu tukang RBT iri dengki keu supir Pelangi. Pakon jih 10 droe peunumpang idroe keu jidroe. Hantom. Maka saboh level nyoe sering teujadi iri dengki. Maka sifeuet iri dengki nyoe neupeugah salah saboh sifeuet nyang hana sunyi manusia, artinya setiap geutanyoe pasti na, maka carông-carông tanyoe bak tajaga kiban cara bèk ibeudôh. Nyang keulhèe, nyang hana sunyi bak manusia neupeugah lé Rasulullah adalah tiyarah. Peue makna tiyarah? Yaitu merasa kesal ataupun cemas berlebihan. Lagèe contoh, iklik kleueng. Di rumoh na mak nyang ka sakét, mami ka sakét, iklik teuk kleueng. Nyan watèe iklik kleueng teuingat, karab meuninggai mak droe. Sehingga hana jak lé u keudè, hana lé jak bak beuet. Meurumpok ngon-ngon watèe woe beuet, hai hana deuh-deuh lé bak beuet karab 3 buleuen, hana jak-jak lom. Hanjeuet lôn jak, mak sakét. Oleh asai ka lôn na jak beuet, ka iklik kleueng, kok meuninggai mak lôn. Nyan geukheun tiyarah, pasti tanyoe na uroe nyan. Oleh nyan na istilah lom watèe ikoh uleue keunan. Jak talinto bireuen, trok bak Seuneurun cot jih, ikoh teuk uleue beu raya. Geubeudôh geuwoe ju. Itelepon lé ngon, "Hai, hana trok-trok kah? Hana kujak lé ka kuwoe." Pakon? Ikoh uleue tanyoe bak Seuneurun. Mai ikoh uleue bukan woe, kon takot mupok di Bireuen. Keutika ikoh uleue tanyoe cemas keubeureubihan, sehingga hana jeuet tajak. Nyan ata nyan mak nyan hoak nyang berkelanjutan ipeugah. Hana nyan. Itanyoe tameutauhid beuna peunutôp. Wahdaniyah, esa Allah Taala, esa pada zat, esa pada sifat, dan esa pada perbuatan. Hana ureueng nyang mampu ciptakan perbuatan selain perbuatan Allah Taala. Bak watèe ikoh uleue, bèk na teujalok keu musibah. Meunyoe hana geucipta musibah lé Allah Taala, teutap han akan musibah mak. Watèe geuneuk bi musibah lé Allah, walau hana ikoh uleue teutap musibah. Maka meutauhid beuna peunutôp. Lagèe contoh lom mupok miong, nyoe nyang gawat. Watèe mupok miong dong khueb bajèe, peulimbot miong ngon bajèe jak tanom, óh lheueh nyan teutukang sira, honda-honda peubloe. Lheueh pane ileumèe nyan. Pakon beusira, pakon han saka. Sira murah. Nyang aneh, watèe mupok miong dong, watèe mupok ureueng plueng. Nyoe nyang gawat. Watèe mupok miong dong, watèe mupok ureueng plueng. Pakon mupok miong na dong, takot musibah ukeue nyan. Man pakon mupok ureueng na plueng, takot musibah aju ipoh ulèe keuluwarga. Nyan adalah geuboh nam tiyarah. Merasa kesal geutanyoe ataupun cemas yang berlebihan, nyan adalah tanyoe manusia hana sunyi neupeugah. Maka hal demikian mak tatulông jaga, bèk sampai terjadi bak geutanyoe, salah satunya brôk sangka keu gob. Watèe na ureueng meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, beugöt zat nyan ureueng mulia, lam kubu Allah jaga bak azeub kubu. Nyang keudua, neujaga lé Allah Taala bak azeub kubu muadzin, tukang azan. Azan di masjid, azan di meunasah. Nyoe muadzin nyoe hebat mak. Lam kubu hana azeub lé Allah Taala, Dan lam kubu muadzin nyoe han brôk manyét, Teungku meutuah. 10 droe ureuëng watée maté singoh han brôk manyét lam kubu, salah satunya manyét muadzin. Soe mantong azan seulama 7 thon, pakat ureuëng seumayang jamaah, kataballahu lahu bara'atan minan nar, Allah tuléh ureuëng nyan glah bak nuraka. Soe mantong azan seulama 12 thon, pakat ureuëng seumayang jamaah, wajabat lahul jannah, uroe kiamat ureuëng nyan wajéb tamong syeuruga. Maka tanyoe nyang agam-agam, Teungku meutuah, aneuëk muda, coba aduen meutuah meurunoe azan. Hebat muadzin, meurunoe azan. Meunyoe ka neumeurunoe azan, bék cuma meurunoe lafaz dan irama, tapi meurunoelah pula adab-adab azan. Di antara adab azan, Teungku meutuah, watée azan beuna ie seumayang, meukruh azan tanpa wudhu. Nyoe na teumpat takalon, hai ka trok u masjid, hai ka trok u meulasah, bai meusujeum bak bintéh, tit, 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 langsong tamong u dalam, peudeh mic azan laju. Ie seumayang tan. Lheueh geuazan barô geujak bak kulak geuatô ie seumayang. Azan tanpa wudhu hukumnya meukruh. Walau buet meukruh han cit keu desya, teutapi Allah Taala benci. Andaikan tatinggalkan buet meukruh nyan secara imtisal, tanyoe meurumpok pahala daripada Allah Taala. Maka watée ka tameurunoe azan, adab-adab azan pun peureulée geutanyoe beulajar. Di antaranya pula adab azan geupeugah watée azan geuculok aneuëk tunyok lam punyueng. Aneuëk tunyok wie, punyueng wie, tunyok uneuen, punyueng uneuen, keupeue? Supaya nak bulat iteubiet suara. Meunyoe hana teuculok aneuëk punyok lam punyueng, nyoe su keunoe rot punyueng iteubiet ladôm. Keutika tado punyueng ngon aneuëk punyok, bulat su. Maka meunyoe peureulée beuraya su watée meulewat tu punyueng. Oleh nyan lom, azan nyoe hebat. Di na tingkat hebat azan adalah lé para sahabat neurumpok azan nyoe di dalam lumpoe ureuëng nyan. Di dalam lumpoe. Keutika geusyariatkan seumayang jamaah, mak meutuah, sehingga duek rapat sahabat deungon Rasulullah musyawarah, kiban cara tahôi ureuëng seumayang jamaah. Hasil rapat musyawarah malam nyan, kheuk lancéng hôi ureuëng seumayang jamaah, beudôh sahabat woe. Sehingga na salah sidroe sahabat, nama beliau Abdullah bin Zaid. Lam teungeut beliau nyan meulumpoe, na ureuëng ba lancéng. Geuhôi lé Abdullah bin Zaid, "Hai ureuëng ba lancéng hai, na neupeubloe lancéng nyan teuh lôn bloe?" Geutanyong lé ureuëng ba lancéng, "Keupeue nyan?" "Lôn nak péh hôi ureuëng seumayang jamaah." Geukheun lé ureuëng ba lancéng nyan, "Hai, bék tapéh lancéng, lôn peurunoe lafaz laén mantong nyang leubeh lagak dari suara lancéng jeuet." "Oh jeuet." Geupeurunoe teuk lafaz azan. Abéh geupeurunoe lafaz azan, ureuëng ba lancéng nyan jiôh. Keumudian geubalek lom geupeurunoe lafaz kamat. Seuteulah geupeurunoe lafaz kamat, ibalah watée suboh, beudôhlah Abdullah bin Zaid plueng bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, lôn meulumpoe, ya Rasulullah." "Peue treuk tameulumpoe?" "Lôn meulumpoe na ureuëng ba lancéng lôn lakée bloe han geubi, malah geupeurunoe bak lôn lafaz azan dan lafaz kamat." Geukheun lé Rasulullah, "Lumpoe gata beutôi. Beudôh gata jinoe jak bak Bilal, peugah bak Bilal yue azan, kareuna suara Bilal leubeh tinggi daripada suara gata." Beudôh jak peugah bak Bilal, azan peurtama oleh Bilal bin Rabah. Teungoh geuazan lé Bilal mak bak suboh nyan, tiba-tiba geudeungoe lé Saidina Umar. Nyang Saidina Umar barô geubeudôh, geucok ridak geulimbot geuplueng Umar bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn na lôn meulumpoe, na ureuëng geupeurunoe lafaz azan keu lôn lagée nyang teungoh geuazan lé Bilal ipat." Geujaweueb lé Rasulullah, "Lumpoe gata beutôi." Bahkan neupeugah lam kitab, hampir belasan sahabat bermimpi dengan hal yang sama, di mana lafaz azan nyan sumbernya adalah lumpoe para sahabat, lumpoe sahabat jeuet keu dali, yang kemudian juga na ijma para ulama terhadap sunat azan mak meutuah. Azan kon cuma geuyue bak seumayang. Maka nyoe peureulée tameurunoe azan. Adak droe nyang inong-inong mak meutuah lafaz azan nyan beujeuet. Walau seumayang tanyoe inong hana azan, kamat mantong. Kamoe agam azan dan kamat. Di mana azan nyoe peureulée neumeurunoe? Lam bab azan geutuléh, sebagaimana sunat azan bak seumayang, na padum boh teumpat laén juga sunat azan. Di antaranya geuyue azan keutika keubakaran. Tutong rumoh, tutong keudè, tutong meulasah, geuyue azan. Nyang bèk na azan lé ureueng teuk brôk. Hah? Geutot droe neuh. Óh lheueh nyan geuyue azan lom keutika na ureuëng brôk akai, na ureuëng meulhö, na ureuëng gui ôk kareuna lakoe selingkuh, nyan bék neupeublah na azan. Nyoe di Keubireuen mak na keujadian, di likot Kapolres Bireuen na dayah saboh, Kamohoi Abia. Mungken ureuëng nyoe geuturi. Sehingga saboh watée Abia neuwoe, kusaipon dan beliau. Neuwoe Abia. Bak keudée na ureuëng teumai meulhö. Geupeudong moto Abia, geuhayeu rida geuazan. Awak meulhö nyan tapeugah ijak. Bak ureuëng brôk akai, geuyue azan. Nyoe cit neupraktek sigoe teuk. Óh lheueh nyan geuyue azan lom keutika na ureuëng susah. Fi mahmum geupeugah. Teuh na ureuëng susah azan. Droe mak meunyoe na susah meurumpok ngon gurée nyan. Teungku-teungku neudong ilée, peue na azan siat. Hai peue azan ureuëng meujanjan, tuan teungku susah lé na azan siat. Bak ureuëng susah geuyue azan. Tanyoe nyang muda-muda na ngon kadang bak keudée iduek ngon glah kupi cék nyan, icawoe kupi itam rab putéh. Tahôi, tawoe tahôi, tapéh bak bahu, oh, tahôi that. Susah lôn. Peue susah keuh? Hai baroe lôn beulapat tunangan keudéh u Sigli. Man tunangan susah. Hai kiban han susah jeulamé, 12 manyam barô kuba dua tinggai tujoh teuk. Bunoe kubaca beurita, si manyam ka 7 juta, ka bayang ju keudroe. 10 manyam 70 juta, saboh cék tahi, han meurumpok pih na. Susah, aci duek beutimang. Iduek ujong ngon timang, ta-ta di sampai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Peue ka azan bak keudée gob, ka duek aju ilée. Abéh azan dan nyan, kiban mantong susah. Bak hi sang meutamah juju. Bak ureuëng susah geuyue azan. Lôn teungku sabe na ureuëng azan, tapi susah meutamah juju, hana kada-kada. Na cara laén untuk kada susah, na. Geuyue baca, "Bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Beuleu baca, insya Allah kada susah. Sabe na kubaca, teungku hana cit kada susah. Na cara berziarahlah ke kuburan. Ziarah kubur mengingatkan tanyoe kepada maté, mak. Jak-jak bak kubu supaya nak ingat tanyoe keu maté. Nyang keudua, jak bak kubu supaya nak gadôh susah. Supaya nak gadôh susah, jak bak kubu. Ka lheueh teungku barosa padub uroe lheueh seumayang leuhô lah duek-duek bak kubu, kuburan umum, hana cit gadôh susah. Pajan neujak? Lheueh seumayang leuhô, ci jak lheueh seumayang mugreb. Na teungku malam baroe lhée goe mugreb, kalau jak hana cit gadôh susah. Ah, malam nyoe meunyoe na susah, woe dakwah keudeh bak kubu jih. Ziarah kubur menghilangkan kesusahan, dengan azan pula gadôh susah. Óh lheueh nyan geusunatkan azan lom keutika na ureuëng isandrong. Hinoe peue ikheun? Teumamong, masruk, peunan, pok-pok. Barang kapeue jeuet. Nyan keutika na ureuëng isandrong nyan azan. Óh lheueh nyan geuyue azan lom keutika na ureuëng beungéh. Geutanyoe peurumoh tiep beungoh, tiep cot uroe preh suami peue eungkôt peue gulée. Lé suami geutanyoe, lé ayah, saboh uroe watée geukeureuja han jeuet keureuja, pakon? Ujeuen ngon maté lampu. Poh 10 geuwoe ayah, hana geupuwoe sapeue. Biasa poh 10 ka na eungkôt, ka na gulée bak honda geuh. Ban taeu uroe nyan geuwoe kosong sapeue dan takheun kosong that uroe nyoe. Hai kiban han kosong ka taeu ujeuen maté lampu kiban takeureuja. Indra nyan ujeuen bacut han leupah neukeureuja. Neukalon lakoe ka ramulah jih lalau ujeuen peucok ié leupah geuék kok. Indra cit lakoe bangai, nyan bukan bahasa bangai, keupanyang cucu. Keutika peurumoh beungéh di rumoh ayah meutuwah, tanyoe seuleu mantong. Kon neuku hai kudeungoe lé pèt-pèt, seuleu mantong. Kon rencana ku nak teubiet bak keudè, bak pok droe-droe. Hana payah. Neuwoe u rumoh, neudong bak ruang tamu teungoh beutimang. Peue kupeulaku na azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ukeue lé mak, peue azan poh 11. Bak ureueng beungéh geuyue azan. Beungéh seubab Iblih, beungéh seubab syaitan. Iblih ngon syaitan akan iplueng keutika ideungoe azan. Maka meurunoe azan. Le that teumpat geusunatkan azan, teumasuk watèe lahé bayi aduen meutuwah. Tanyoe nyang muda-muda aduen meutuwah teungoh tameukeuluarga, kadang peurumoh tanyoe na ibeuet inoe bak walét, tanyoe juga na tabeuet inoe bak walét. Teuntèe rumoh tangga meunyoe na beuet, panggilannya Abi Umi, walaupun beuet sibuleuen sapoh. Ha, peurumoh beuet bajuri, ilakoe beuet matan takrib, Abi Umi cit. Sikureueng buleuen lheueh meunikah, alhamdulillah, kana wat kana nyak geumudah raseuki, beureukat ureueng inong teuh. Karena salah saboh tanda ureueng inong beureukat, putra, lheueh meukawen, bagaih hamil. Mim barakatil mar'ah, tanda ureueng inong beureukat, sir'atu tajwid, bagaih kawen. Nyang keudua, sir'atu rahimah. Lheueh kawen, hamil laju mudah. Kon hamil di luwa nikah, lheueh nikah hamil. Nyoe hamil di luwa nikah kon beureukat, nyoe breueh nikah. Nyan beureukat. Sehingga watèe meulahirkan ureueng inong ikheun lé peurumoh teuh, "Abi, pi nyak ka lahé." Peue teuma? Hai geupeugah watèe kamoe beuet watèe lam bajuri uroe nyan keutika lahé bayi nyoe geuyue azan. Ilakoe hana ibeuet lam bajuri meunan neukrék, hana meurumpok mungken. Sehingga ikheun, na azan Abi hai, teuma kitu kujak mon keu ayah ya. Panggilan Abi Umi, azan ayah tuan malée abi-abi laén. Maka bak bayi lahé, azan mak meutuwah. Azan bak aneuk miet ban lahé, jeuet geuazan lé ureueng agam, pula jeuet teuazan lé geutanyoe inong mak. Muadzin ureueng hebat, watèe maté, lam kubu han brok manyét, muadzin ureueng hebat, lam kubu han na azeub lé Allah Taala. Nyang keulhèe, ureueng nyang han na azeub lé Allah Taala lam kubu, itulah syahidun, ureueng syahid. Adakala syahid donya akhirat, adakala syahid akhirat. Adapun syahid donya, nyan han neupeupreh azeub lé Allah Taala lam kubu. Toh syahid donya, ureueng ijak ijak muprang kafé, kon tujuan bela agama Allah, tetapi semata-mata ria, semata-mata sum'ah, semata-mata hanya untuk ijak cok harta ghanimah lam prang kafé nyan, nyan bila maté lam prang, nyan syahid donya han geupeupreh azeub lé Allah Taala lam kubu. Adapun meunyoe syahid akhirat, syahid donya akhirat, preh azeub bak Allah lam kubu. Toh syahid donya akhirat, meuninggai lam prang kafé tujuan bela agama Allah. Syahid akhirat, lagèe umpama ureueng meuninggai lam beuet mak meutuwah, teungoh neudeungoe dakwah, teungoh ikot majelis taklim ngon waled, teungoh beuet, meuninggai. Nyan meuninggai teungoh tabeuet, syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Maka lôn sering lôn peugah-peugah mak, watèe sakét mak meutuwah, watèe sakét ayah meutuwah, keubeutulan malam nyan majelis taklim ngon waled, usahakan dak jeuet bèk neupreh mak. Teuma Teungku han ék lôn jak, preh ngon nyang na bak honda lakèe ék. Hinoe Teungku hana meu-eu bak honda jak ngon tapak bak beuet, peugah bak aneuk dara nyan, "Kakak, ya intat mak si aneuk u balak u dayah. Hai mak sakét bèk neujibeuet, kon kakak bah kubeuet kadang soe doa teukeudi Allah teungoh lôn beuet untuk meuninggai." Meuninggai teungoh tabeuet, syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu mak meutuwah. Toh lom, ureueng meuninggai meuseupet ngon bangunan, lagèe umpama geumpa bak geutanyoe uroe nyan 2000 beutôi? 2017. Ka ramé nyang meuninggai meuseupet ngon bangunan malam nyan, hana geurumpok beudôh, hana geurumpok teubiet. Nyan meuninggai meuseupet ngon bangunan, nyan pula geukira syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Ureueng meuninggai tutong, ureueng meuninggai musibah bak jalan, ureueng meuninggai karam lam laôt, teumasuk tsunami Banda Aceh, nyan bandum nyan syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Teumasuk ureueng meuninggai gara-gara peunyakét taun, lagèe umpama corona baroesa, kalaulah corona nyan nyoe taun ka tapeuna-peuna. Nyan meunyoe memang corona nyan nyoe taun dan meuninggai keubiet seubab corona, nyan adalah syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu mak meutuwah. Teumasuk syahid akhirat, ureueng meuninggai seubab mabeutun, maté ipoh lé pruet. Kiban makna Teungku meuninggai ipoh lé pruet, kon meugiduek ngon pruet raya nyoe. Peue cit meuninggai seubab peunyakét lam pruet. Meuntah cirét meuninggai, syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Seubab lambung meuninggai, syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Peuma Teungku bak kamoe sukon nyoe rata-rata lambung. Malam nyoe sang kamoe cok kesimpulan hana meuubat lé. Peue cit preh maté. Sakét lambung neumeuubat, han puléh meuninggai seubab lambung, geukira maté nyan mabeutun ipoh lé pruet, syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Toh lom, teumasuk meuninggai seubab asyik, meuninggai seubab jatuh cinta. Nyan meuninggai seubab jatuh cinta, syahid akhirat. Syarat dua, ureueng nyang tanyoe cinta nyan hana jiteupeue tanyoe galak keu jih, dan ureueng nyang tanyoe cinta nyan tanyoe hantom peureunah tapeubuet maksiet. Peurasaan cinta luar biasa, tapeutheun cinta nyan thot maté teuh, syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Toh lom, Teumasok nyang phon lôn na peugah bunoe mak, ureuëng inong nyang meuninggai keutika meulahirkan, nyan syahid akhirat, walau minaz zina, geutuléh lam kitab, walau melahirkannya itu daripada hamil yang disebabkan oleh zina. Lagée mak. Sidroe ureuëng inong, sidroe aneuk dara hana mupu bak meu'en-meu'en ngon ureuëng agam, hamil. 2 buleuen, 3 buleuen hamil. Cok HP telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abang sehat?" "Sehat deh." "Idroe keuh?" "Kureueng, Bang." "Sakét keuh?" "Nyoe." "Peue sakét, lambung?" "Kon." "Peue cit, geutot?" "Kon cit." "Peue sakét keuh?" "Bang, lôn hamil." "Soe hamil keuh?" "Hai peue soe keudroe?" "Pajan?" Uroe nyan tragedi 1808. Tanggai 18 buleuen 8. Jadi, hai peue jadi neupeugah ngon tanggong jaweueb? Oke, ipeumaté HP, igeunti ban moto Jakarta lheueh dagang. 3 buleuen, 4 buleuen, 5 buleuen, hingga 9 buleuen. Tapeuseulamat keuhamilan sabab zina, bak watée tapeulahé aneuk zina nyan, teukeudi Allah meuninggai jih, nyan pula teumasok dalam syahid akhirat. Nyoe bék salah muphom. Bék enteuk muphom jih putra dakwah malam nyoe geupeugah jeuet meuzina. Meuzina hareuem. Bék salah muphom. Amra mahlom. Meuzina teutap hareuem. Watée ka hamil, neupeuseulamat hamil nyan hingga meulahirkan, bak tapeulahé aneuk zina nyan meuninggai, nyan nyang syahid akhirat. Keucuali geupeugah meuninggai sabab menggugurkan kehamilan, nyan nyang kon syahid akhirat. Peue cit Teungku, caheueng taboh nan. Nyan. Sidroe aneuk dara woe kuliah, trok rumoh badan mangén. Geu-eu lé mak muntah, leuôk-leuôk, geukheun, "Pakon kakak?" "Ho mak, lôn woe lam ujeuen, nyoe hana lôn sôk mantée." "Ah, ci cok minyeuk kayèe putéh bak mak urot." Gét. Cok minyeuk kayèe putéh geujok bak mak, geuurot, geuurot lé mak. Watée geuurot lé mak, ureuëng tuha muphom, ban geu-eu lagée-lagée pruet meulaén bacut. Nyoe geutanyong lé mak, "Nyoe pakon nyoe? Pakon nyoe keumong bacut bagi pruet keuh?" "Sakét." "Sakét mak, pakon? Pakon keumong nyoe?" "Ho mak." "Peue na kamoe na batée?" "Hana." "Pakon cit nyoe?" "Ho mak." "Pakon, ho, pakon nyoe? Na reubah keuh?" "Hana mak." "Pakon cit nyoe?" "Bék meungéh mak, lôn hamil." "Hai, soe hamil keuh?" "Hana mak." "Hamil hana, pakon cit hamil?" "Hana, lôn woe kuliah baroesa rhot laptop." "Ma rhot laptop hamil?" Kai peugah lé mak nyang ba Honda, yue peugah keudeh bak ulée tutut Trienggadeng. "Bak soe?" "Bak Bang Jan." "Pakon bak nyan yue peugah?" "Oh, nyan na obeng bungong teujan." Hai, nyan aneuk lam kandungan nyan han kutông bah. Nyan aneuk nyan hana yah, hana meulintée keu ilôn, han kuatông. Peugugur. Bak cara hom tu, kok jih peugugur. Imita cara, imita cara, ipeugugurlah aneuk tersebut. Ketika dipeugugur, thup meuninggai, nyan meuninggai nyan kon syahid akhirat. Aneuk nyang na lam kandungan, walau hamil zina, nyan aneuk nyan hana salah. Sehingga uroe nyoe kadang-kadang ureuëng jak peugugur pakon, karena merasa malée, karena takot ipeugah aneuk bajeueng, kon aneuk bajeueng, peue cit aneuk si bajeueng. Hana salah aneuk nyan, nyang salah itulah ma ngon yah kadang. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, teukeudi meuninggai saat melahirkan mak meutuwah, nyan tanyoe syahid akhirat, Allah jaga bak azab kubu. Sakét hamil, sakét melahirkan neusaba mak, karena tanyoe kon Aminah, aneuk nyang tapeulahé kon Rasulullah. Sedangkan Aminah ketika hamil dan peulahé Rasulullah, beliau hana hék, hana sakét dan hana lelah. Itulah mukjizat nyang kelima. Dua boh teuk. Kemudian yang keenam, mukjizat yang terjadi manakala lahir Rasulullah. Beliau dipeulahé oleh Ibunda Aminah tanpa darah dan ketuban. Putéh gleh meucahaya tuboh Rasulullah. Beda ngon lahé tanyoe. Itanyoe meulabu ngon darah, itanyoe meubalot deungon ketuban. Bahkan mak geutanyoe teungku meutuwah, limong boh ie geukorbankan keupada geutanyoe aneuk, hana aneuk nyang mampu bayeue ie nyan hingga an kiamat. Nyang peurtama darah nyang ma'ruf, ie darah nyan hana aneuk nyang mampu bayeue. Bahkan na mak nyang peundarahan, seubab peundarahan mak neuwoe meuhadab Allah. Nyan ie darah mak nyan han ék tabayeue teungku meutuwah. Nyang keudua keutuban mak. Bila mak leubeh awai bicah keutuban, mak han mampu neupeulahé tanyoe normal, payah neuplah tuboh deumi geutanyoe aneuk. Hase hinoe pih. Pidijaya nyoe, payah plueng keudeh u Banda Aceh. Han hase di Banda Aceh, payah plueng u Jakarta. Han beureh di Jakarta, payah plueng keudeh u Malaysia. Deumi aneuk ureueng inong geutem blah tuboh. Sayang ureueng chik inong keu aneuk, sayang. Peungorbanan mak keu aneuk leubeh rayeuk keutimbang peungorbanan ayah. Sidroe mak geutem blah tuboh, kadang-kadang sampai peuet goe. Aneuk sa, aneuk dua, aneuk lhèe, hingga aneuk keupeuet, ban peuet goe geublah tuboh lé mak meutuwah deumi aneuk. Tatanyong bak ayah, padum goe ayah geutem kheun si asoe deumi aneuk, jangankan dua goe, meusigoe hana teuh. Nyan. Ikheun lam yah keuneuk si asoe neujok keu lôn beuh. Hana teuh. Peungorbanan tanyoe inong mak luar biasa. Maka ayah meutuwah beusayang keu mak. Beusayang keu ureueng inong, hék ureueng inong. Lôn akui mak, kamoe ka lheueh meukeuluwarga, meukalon kiban hék ureueng inong, meuakui, memang leulah. Peulom nyang na aneuk bayi, taéh malam, imintu bak droe teuh. Jaga-jaga, ipoh-poh lhèe malam teutap ilakèe ASI. Leulah tanyoe. Kadang beungoh tabeudôh, lom deuh taseumayang suboh, ka taraba pingan bak mon. Óh lheueh nyan ka tatagun bu, ka taseumanoe si abang jak sikula. Óh lheueh nyan tarôn brôk, tapreh eungkôt. Óh lheueh nyan tamakon cot uroe, pajoh bu, rhah pingan lom. Óh lheueh nyan lheueh-lheueh ho nyan ka tarôn brôk lom, seupôt ka tapeubèrèh aneuk jak bak beuet, malam ka taintat aneuk bak beuet, poh 10 iwoe, taneuk istirahat, geuwoe ureueng nyoe, hék teulam. Hana tarumpok piôh hék. Leulah ureueng inong leulah. Maka peungorbanan ureueng inong luar biasa. Dak teukeudi meupèk-pèk ureueng inong sigoe-goe teungku meutuwah, neuseungab mantong, hana payah nakheun barangkapeue. Memang tanyoe inong sigoe-goe meupèk-pèk na bahasa watèe takheun, hanye punyueng urang kah. Nyan memang bahasa nyan hana teuthèe untuk taplôh pikiran teuh. Maka watèe karu lam rumoh tangga, lé lakoe beurhak untuk seungab. Pakon? Karena geudenden peurumoh geukheun keu lakoe, geutaleuek lakoe walau siribèe, harôh taleuek. Teuma ladôm ureueng agam asai ka meupèk-pèk peurumoh teubiet. Ka jiôh dari rumoh tu, doh na kurang tiga. Lanjut cit ka meunan keudéh. Tadeungoe, takhém lé keudroe. Memang hana beurhak untuk tadhom ureueng inong. Hék, hék, hingga roh bèk-bèk. Peungorbanan mak luar biasa, geublah tuboh deumi geutanyoe aneuk, keutuban mak hana aneuk nyang mampu bayeue. Keumudian nyang keulhèe, ie susu nyang tapiep bak mak seulama 2 thôn sapoh. Tari mamak geutanyoe, lagak tuboh mak geutanyoe, bisa reuloh ngon tapiep saripati tuboh mak, hana aneuk nyang mampu bayeue asie mak. Nyang keupeuet, ie mata nyang jiteubiet bak mata mak bulut boh mieng, saat geupeutheun sakét tuboh geupeulahé tanyoe, hana aneuk nyang mampu bayeue ie mata mak. Óh lheueh nyan nyang keulimong, ie reuôh nyang jiteubiet bak tuboh mak. Saat mak geuteubiet beungoh ka tupah seumula bak gob, geutupah boh pupuk sawét bak gob, geutupah jak seumeusét lam pineung gob, geutupah jak pot coklat gob, dua lapéh bajèe geusôk lé mak, tumbôh ie reuôh. Hanya geupike keu péng 60 ribèe, nak na peue geujok keu aneuk, geutheun jaroe jak sikula jak bak beuet. Maka coba adoe meutuwah, aduen meutuwah, hargai ureueng chik, nyang di mana peungorbanan mak, peungorbanan ayah keu geutanyoe luar biasa. Meunyoe peureulèe lam udép nyoe beutrok hajat cita-cita, ngon mak, ngon ayah beugöt. Ngon mak, ngon ayah beugöt. Ridhallah fi ridha walidaihi, ridha Allah tarumpok bak ridha dua droe ureueng chik. Peue barangkapeue peugah bak mak. Miseue na reuncana taneuk bloe lampôh, na reuncana taneuk pula sawét, óh takalon modal han sép peugah bak mak. Kon jak lakèe, peugah bak mak, "Mak, neumeudoa, beumudah raseuki, reuncana lôn nak bloe glé nyan mak 3 hektar, lôn nak boh sawét di dalam." Nyoe ladôm-ladôm ureueng agam asai ka hayeue meupeurumoh na mupéng, kadang-kadang hana lé bithèe bak mak. Na kadang-kadang ijok péng pangkai lé peurumoh buka keudè, lôn putôh tuléh nan droe tuléh nan peurumoh, meukat bajèe, meukat silop, meukat lontong. Hana peugah bak mak meusapeue pih. Hingga saboh uroe geuteubiet mak lhèe ho geujak. Geu-eu di lôn putôh na saboh keudè meutuléh nan droe ngon nan peurumoh. Geutanyong lé mak, "Abang, baroe na mak lewat rot lôn putôh lé. Mak kalon na keudè meutuléh nan gata ngon nan peurumoh. Beutôi nyan abang keudè droe keuh nyang meukat bajèe ngon silop nyan?" "Beutôi, Mak." "Mah na keupeugah sapeue keuneuk bak droe?" "Iseuôt siapa?" "Adak lôn peugah bak droeneuh mak kon hana ide cit." Ban ka kaya hana deuh lé ide mak. Adak meudeh kon jeuet neuk kapeugah bak lôn uroe peusijuek, uroe buka phon lôn peugah beuleukat. Itu jeuet jaweueb hana ide. Ban ka hayeue hana deuh lé ureueng chik. Hana deuh lé ide mak, hana deuh lé ide ayah. Nyan tuboh beureh pih po ide. Entah ide mak ngon ide ayah. Maka cuba aduen meutuwah, adoe meutuwah, meunyoe peureulée udeb seunang, ngon mak ngon ayah beugét. Peue barang kapeuceukat bak mak, yue meudoa bak mak. Doa ureuëng chik keu aneuëk mustajabah. Mak aulia bagi aneuëk. Mak keuramat teuhadab aneuëk. Bahkan na gurée geupeugah, sidroe mak ibarat 70 droe Abu Ibrahim Waila. Maknanya peue? Abu Ibrahim Waila tanyoe turi beliau aulia. 70 droe aulia, itulah ibarat sidroe mak geutanyoe. Ibu itu adalah aulia yang tidak bersorban terhadap geutanyoe aneuëk teungku meutuwah. Peugah yue doa bak mak. Rasulullah geupeugah lam hadis, "Salasatu da'watin," lhée boh doa mustajabah, "la syakka fihinna," hana ragu teuka han geutueng lé Allah, lhée boh doa. Nyang peurtama doa mustajabah geupeugah lé Rasulullah, "Da'watul mazlum," doa ureuëng nyang tanyoe zalim. Tanyoe kareuna ureuëng kaya, ureuëng raya, su peuseuk-peuseuk lampôh ci gob. Tazalim tanoh gob, tacok hareuta gob. Da'watul mazlum, ureuëng nyang tanyoe zalim nyan. Bila geumeudoa, bila geumeudoa bahaya teuhadab geutanyoe, beuhati-hati, beusibak. Nyang keudua, doa nyang mustajabah, da'watul musafir, doa ureuëng lam musafir. Na intat linto Banda Aceh, na intat linto keudeh u Langsa. Peurjalanan Banda Aceh Langsa, tanyoe mak, tanyoe teungku meutuwah lam musafir, beu le baca doa lam musafir. Pakon? Doa ureuëng musafir mustajabah. Kadang-kadang lam gampông na ureuëng kaya beurangkat haji, beurangkat umrah, geupeugét acara syukuran khanduri, geuundang peudeuh beurangkat, jak. Kadang-kadang watée tajak, walau trok keunan hana bu, hana meudalée. Tatanyong miwa neujak umrah nyoe, miwa enteuk watée lam moto, lam bus nyoe, ataupun teungoh neuduek peusawat, neumeudoa sikrek miwa beuh keu lôn. Peue geumeudoa nyoe? Neumeudoa miwa kon beuna jodoh. Da'watul musafir, doa ureuëng musafir mustajabah. Óh lheueh nyan nyang keulhée, da'watul walid 'alal walad, doa ureuëng chik keu aneuëk, nyan doa nyan mustajabah. Maka peue barangkapeue peugah hai bak mak, bék jeuet keu aneuëk nyang teumeureuka ngon ureuëng chik. Meunyoe teumeureuka ngon mak teungku meutuwah, ureuëng chik meutuwah, tanyoe singoh watée tawoe meuhadab Allah, na'udzubillah, kreueh lidah teuh han leupah tabaca kalimat la ilaha illallah. Neukalon kisah, mungken sering neudeungoe. Masa Rasulullah, sidroe peumuda namanya Alqamah. Hana deungoe lé, ya? Ha. Alqamah bak saboh watée sakét, keuneuk meuninggai. Beudôh peurumoh Alqamah, yue jak sidroe ureuëng bak Rasulullah jak peugah. Tinggai lé Rasulullah trok beurita Alqamah sakét, neupeugah bak peuet droe sahabat, Bilal, Ali, Salman dan Ammar, beudôh ureuëng gata jak kalon Alqamah sakét, ya, beudôh beurangkat. Watée trok bak rumoh Alqamah mak meutuwah teungku meutuwah, neukalon Alqamah lé para sahabat meulaén bacut. Neupintat deungon kalimat, "La ilaha illallah." La, teugleueng lidah Alqamah han leupah geubaca. Berulang kali geupintat han leupah geubaca, kreueh lidah. Beudôh Bilal plueng bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, Alqamah meulaén, ya Rasulullah. Kamoe pintat deungon la ilaha illallah hana leupah geubaca, kreueh lidah." Peue treuk neutanyong lé Rasulullah bak Bilal, hana neutanyong keuban hubungan pulan-pulan, nyang neutanyong lé Rasulullah, "Alqamah mantong na ureuëng chik?" "Mantong, mak, ayah hana lé." "Beudôh gata peugah bak ibunda Alqamah yue jak keunoe siat, meunyoe han ék geujak preh deh bah lôn jak." Beudôh ibunda Alqamah beurangkat meuhadab Rasulullah. Watée meurumpok ngon Rasulullah, geutanyong lé Rasulullah bak ibunda Alqamah, "Kiban keuadaan Alqamah aneuëk droeneuh?" Geujaweueb lé ibunda, "Ya Rasulullah, Alqamah aneuëk lôn saleh, ya Rasulullah. Taát that, iseumayang, ipuasa, ipeuseudeukah, saleh that aneuëk lôn." Keudua kali geutanyong lé Rasulullah, "Kiban hubungan droeneuh beusama Alqamah?" "Ya Rasulullah, Alqamah sabe-sabe peusakét até lôn, ya Rasulullah. Alqamah hantom ideungoe haba lôn. Alqamah sabe-sabe ideungoe haba inong geuh. Teumeureuka Alqamah ngon lôn, ya Rasulullah." Kheun Rasulullah bak para sahabat, "Beudôh gata bandum peusapat kayée, peudeb apui beuraya, bah tateuk Alqamah i donya, bék lé neuteuk lé Allah singoh uroe kiamat." "Ya Rasulullah, han sampoe até lôn kalon, ya Rasulullah, aneuëk lôn neuteuk dikeue mata lôn, boh até lôn." Meunyoe han sampai até takalon lôn teuk, peumeu'ah keusalahan Alqamah. Neupeumeu'ah oleh ibunda. Beudôh Bilal geuplueng bak Alqamah, barô trok Bilal di luwa, teudeungar suara kalimat, "La ilaha illallah." Barô leupah geubaca kalimat la ilaha illallah, seuteulah nyan Alqamah meuninggai. Geutamong Bilal u dalam, Bilal berpidato di hadapan para sahabat, "Wahai sahabat ban bandum, nyang membuat Alqamah bunoe han leupah geubaca la ilaha illallah karena murka ibundanya, hak nyoe Alqamah ka leupah geubaca la ilaha illallah, itulah karena ibundanya telah memaafkan akan kesalahan Alqamah." Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, aduen meutuwah, adoe lôn ban bandum, bék jeuet lah geutanyoe sibagoe aneuëk nyang teumeureuka ngon ureuëng syik, khawatir geutanyoe ya teuh, naudzubillah, tawoe bak Allah singoh kreueh lidah han leupah tabaca la ilaha illallah. Lôn tanyong sikrek, na hawa neuudeb seunang? Na hawa neuudeb beubahgia? Na hawa neuudeb nyoe beutrok hajat cita-cita? Na hawa neubeulewat P3K? Hai nyang reuncana tamong P3K? Ngon mak ngon ayah peugah. Meunyoe gét ngon mak, gét ngon ayah, ubé na hajat cita-cita neupeutrok lé Allah. Lôn peugah saboh kisah mak. Sidroe aneuëk muda jameun, nama aneuëk muda nyan Si Amat. Kon Si Amat Sukon. Buet Si Amat hari-hari keumawé jih. Asai ka beungoh cok geukawe duek bak binéh krueng keumawé. Saboh uroe teungoh keumawé Si Amat lewat ureuëng cukôp ramé. Bajée pun lagak-lagak, iteutôb lé Si Amat. "Bang, ho nyang ramé-ramé that?" "Kamoe meujak u kota, Si Amat." "Peue acara teuma di kota ramé-ramé that, neuba lôn hai?" "Na lomba cerita 7 uroe 7 malam, meunyoe ék tapeugah cerita 7 uroe 7 malam, hadiah ipeukawen ngon aneuëk raja." Watée ideungoe lé Si Amat kawen ngon aneuëk raja, geukawe bak jaroe rhot. Ipike lé Si Amat, péng keumawé jangankan aneuëk raja, aneuëk keuchik han meurumpok. Iboh geukawe iwoe teuk, sira woe nyan itanyong, "Hah, 7 uroe 7 malam nyan kon treb?" "Beutôi." "Meunyoe hana bahan tapeugah cerita, ho iba?" "Hai 7 uroe 7 malam, peue ka neupeugah? Malam nyoe mantong 2 jam 30 menit." Menurut informasi, ikoh takue. Si Amat hana ipeurumeuen keu koh takue, aneuëk raja beumeurumpok kawen ngon jih. Iwoe jih, piôh rumoh, ureuëng nyoe beurangkat di kota. Trok u rumoh ipeugah, "Ma, uroe nyoe hana lôn keumawé, Ma, bah." "Ho tajak nyan?" "Lôn jak kota, Si Amat." "Na lomba, Mak, di kota kan, lomba cerita, Mak, 7 uroe 7 malam. Meunyoe ék tacerita, Mak, hadiah keu ipeukawen ngon raja, Mak." Nyoe gadoh teukeumawé, han jak kawen. Ureuëng tuha lipék. "Neuk, 7 uroe 7 malam nyan treb, kon siat. Na bahan keuh? Nyan meunyoe hana ka ék kapeugah cerita 7 uroe 7 malam, ho iba keuh? Ka duek inoe mantong ka keumawé-keumawé kon." Peugah lé ureuëng nyoe, "Mak, nyan ék tapeugah cerita, ikoh takue." "Bék kajak, lôn ka tuha nyoe. Kah aneuëk ku saboh sagai, ikoh takue maté keu di istana raja, soe hireuen lôn? Maté lôn lam rumoh nyoe hana soe kalon brok manyét lôn. Bék kajak, bék kajak." "Mak, teunang. Doa droeneuh, ridha droeneuh, idin bak droeneuh, seulamat aneuëk droeneuh, Mak. Neu singoh kupuwoe meulintée aneuëk raja." Ya? Ka keuh nyoe meunyoe meunan kapeugah, beurangkat. Karena sidroe mak meunyoe ka tarayu peulom tapujoe, geubi. Nyang mak neubi pangka aja, nyoe insya Allah meunyoe ridha droeneuh, seunang até droeneuh singoh meuh kupuwoe keudroe. Geubi lé mak. Maka beuteudoh jak tarayu mak, hayu mak tanyoe. Sehingga beudôh nyoe beurangkat, ridha mak, doa mak keu gata beurangkat. Trok Si Amat u kota, pendaftaran ineuk tôb karena jih tilat. "Oh, lôn sidroe teuk bék lé katôb." Ha, ijok lah nomor undian keu Si Amat, thab itôb pendaftaran. Peugét lah panggong saboh, panggong sayembara, sandiwara, lomba teuk cerita 7 uroe 7 malam. Soe nyang ék peugah cerita 7 uroe 7 malam, hadiah ipeukawen ngon aneuëk raja. Ipeugét panggong, walau han saban lagée panggong tanyoe malam nyoe. Ikeue panggong Al-Ghojong, tukang koh takue nyang han ék peugah cerita. Bak sagoe panggong aneuëk raja seb lagak, blah nyoe dewan juri. Na meja duek, na kupi-kupi ureuëng nyoe. Sehingga ikeue panggong na tenda peserta lomba. Protokol tukang hôi. Sidroe, sidroe, sidroe hôi. Na nyang peugah cerita 2 uroe 2 malam, habéh bahan na putôh takue. Na nyang peugah cerita 3 uroe 3 malam putôh takue, 4 uroe 4 malam putôh takue. Nyang cukup sakét, na peserta 6 uroe teungoh ka iputa cerita, hana mampu peugah lé teungoh uroe teuk putôh teungoh. Kiamat bak iduek, ikeu panggong ieu. Na muroi teungoh putôh deungon. Latih kiamat ka jadeh tinggai mak sulai gampông. Hana lé mak, neupeumaáh desya lôn mak. Neupeugah bak ureueng nyoe mak, nyoe saweue-saweue droe di droe ni. Hana kuwoe lé mak. Eungkôt meunyoe peureulèe neumutang mak, hai neubayeue donya, tabayeue uroe akhirat nyoe. Hana kuwoe, hai na uroe sideungoe, putôh deungon, ini padum uroe nyoe peugah cerita. Ubena peserta bandum putôh deungon. Tinggailah si Amat undian terakhir. Ihôi lah lé protokol, Amat dipersilahkan. Algojo hana ipeutreun lé parah, ipeuki tiga peutreun. Ék lah si Amat, cok lé peugah haba jih. Mulailah si Amat bercerita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilèe na sidroe ureueng kaya, cukup brat kaya, padé meutong-tong, meugunong-gunong, meugunca-gunca. Nyoe ka cerita lam cerita teuma. Lé ureueng kaya nyan hantom peureunah geuboh zakeuet, teukeudi Allah geukirém bala darut. Ijak darut padum boh sagai, icok padé sineuk iba lé. Icok sineuk padé iba lé, icok sineuk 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 iba lé. Dua uroe dua malam bak babah si Amat cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Ka jaga, ya? Bunoe ka abéh sayu tak ada. Cok sineuk iba. Dua uroe dua malam, lagèe that. I dewan hakim kupi ka abéh dilingi keunoe kon, teutap bak punyueng cok sineuk iba lé, paléng ék deungoe. Ikheun bak si Amat, Amat hana laén. Engka peugah data laén, ku cok sineuk iba lé data. Neudeungoe kupeugah nyoe lé. Peue hana neusimak mukadimah cerita lôn uroe phôn putra kupeugah. Ka lheueh kupeugah ureueng kaya padé meutong-tong, meugunong-gunong, meugunca-gunca. Nan tu'oh tong. Nan tu'oh gunong, sigoe-goe neujak cuba nan tu'oh gunong. Kiamat putra. Padé sineuk-neuk iba lé darut. Darut padum boh sagai. Kon saboh meutukul sigoe ibu keujak beh. Kaji meunyoe teungeut, bèk jeuet keu dewan juri, tamah kupi lom, jeuet cit. Ibu droe, cok sineuk iba lé. Cok sineuk iba lé. Makin lambat uroe, makin lambat ikheun. Cok sineuk iba lé. Ikeureuléng di ateueh aneuk raja. Aneuk raja apa salah? Hai tiga itu tinggal. Ikeureuléng, ipeugah di jaroe meunoe, yes. Cok sineuk iba. Uroe keupeuet ikheun lé dewan hakim, Amat treun. Pakon? Nak koh takulong haba lagèe ureueng nyan. Padum uroe peureulèe cerita, tujoh ka 18 uroe teuk nyang teupeugah. Cok sineuk iba lé. Ieu lé ateueh aneuk raja nyan. Kacang. Cok sineuk iba lé. Akhirnya uroe keulima, dewan hakim hana lé. Hai lé deungoe. Treun man. Ah, ék lé tadeungoe cok sineuk iba lé. Treun, nikah kah ngon aneuk raja. Hai lé teuma lé cok sineuk iba lé. Kah lah si Amat deungon putri raja bak uroe keulima. Pane na yak dong lom, ipuwoe ju keudeh gampông. Gohlom trok u rumoh ka iturak, "Mo!" Nyoe hai meulindée aneuk raja. Adak meuhan bijak uroe nyan keu mantong taduek bak neh lôn teukeumawe. Akhirnya si Amat nikah ngon putri raja, ipuwoe rumoh ikeudeh aneuk raja u gampông. Ipeugah bak mak, "Nyoe mak ban bandum nyoe beureukat doa droeneuh, beureukat ridha droeneuh, beureukat idin droeneuh." Dari kisah si Amat dapat tasimpulkan, meunyoe peureulèe lam udép nyoe beutrok segala hajat dan cita-cita, doa that timboi that, itulah doa mak dan doa ayah. Nyan cerita si Amat nyan hana meutuléh. Hana pun alop kitab habéh dulu yang. Bak Google tu, itibit, itibit, ata lôn peugah. Artinya hana meutuléh. Nyan kisah, kisah dongeng, artinya makna yang tersimpan di balik cerita nyan luar biasa. Nyan pun lôn tuan lôn rumpok cerita nyan, bahwa watèe maté lampu, duek-duek ngon ayah tuan di rumoh cerita. Tetapi walaupun hana meutuléh, hikmah di balik cerita si Amat penuh makna mak meutuwah. Meunyoe peureulèe udép seunang bahagia ngon mak ngon ayah beugöt hubungan, bèk jeuet keu aneuk nyang teumeureuka, tanyoe aneuk luar biasa peujuangan mak. geuru darah dan keubeuban keutika neupeulahé tanyoe, seudangkan Aminah hana lagée nyan hingga tuboh Rasulullah putéh gleh meucahaya. Itulah mukjizat nyang keunam, nyang teurakhir. Neuduek mantong? Nyang keuterakhir, nyang keutujoh. Ketika lahé Rasulullah, beliau lam keadaan sujud kepada Allah. Di mana bak sujud nyan neupeugah, Rasulullah neuseubut kalimat ummati, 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 umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ban lahé Rasulullah neuhôi umat. Ketika Rasulullah keuneuk wafeuet mak, beliau juga neuseubut ummati, neutanyong umat. Ketika bangkit uroe kiamat, neuduek Rasulullah di sampéng kuburan deungon neusampôh abée nyang na bak ulée droeneuh nyan. Trok malaikat Jibril Mikail neuba pakaian syurga. Nyang pertama kali Rasulullah tanyakan, kon aneuk, kon peurumoh, kon meulintée. Tapi nyang phon Rasulullah tanyakan kepada Jibril, "Ya Jibril, aina ummati? Pat umat lôn, wahai Jibril?" Sayang Rasulullah keu umat, sayang. Cinta Rasulullah keu umat, cinta luar biasa mak meutuah. Dit na sayang Rasulullah keu umat, dit na cinta Rasulullah keu umat. Lagée Walid peugah bunoe, ketika neuceurita lé malaikat Jibril bak Rasulullah bahwa na umat nyang teungoh uroe kiamat tamong nuraka, lé Rasulullah hana mangat neupajoh makanan hingga padub uroe. Nyan sebagai bukti, sebagai tanda bahwa Rasulullah teubiet buet cinta sayang terhadap tanyoe umat. Maka tanyoe nyang hadir malam nyoe, teungku meutuah, mak meutuah, tanyoe nyoe bandum umat Rasulullah. Beukeubiet pula tanyoe cinta, beukeubiet pula tanyoe sayang terhadap Rasulullah. Tanyoe beurindu até mak keu Rasulullah. Meunyoe memang rindu até keu Rasulullah, caranya adalah jak u Madinah, jak saweue Rasulullah. Rasulullah uroe nyoe mak neuistirahat di Madinah, di bawah kubah ijo Masjid Nabawi. Hinan na kubu lhée boh kubu, Rasulullah, Abu Bakar, dan Saidina Umar. Dalam kitab Dalail Khairat neuceurita bahwasanya Siti Aisyah saboh malam neumeulumpoe bahwasanya lhée boh buleuen jitamong lam rumoh beliau. Beudôh Aisyah peugah bak Abu Bakar, "Ayah, lôn meulumpoe, Ayah, lhée boh buleuen jitamong lam rumoh lôn. Peue makna, Ayah?" Neujaweueb lé Abu Bakar, "Neuk, singoh lam rumoh gata lhée droe ureuëng mulia akan geuseumiyueb geutanom lam rumoh gata." Keutika wafeuet Rasulullah, seumiyueb lam kama rumoh Siti Aisyah, bak watée nyan neupeugah lé Abu Bakar bak Siti Aisyah, "Nyoe kheueh hai aneuk meutuah, buleuen peurtama nyang tamong lam rumoh gata." Jak saweue Rasulullah di Madinah. Tatamong lam Masjid Nabawi, meunyoe tanyoe inong tadong di luwa bak pageue mak tabi saleuem. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah." Rasulullah neujaweueb saleuem geutanyoe dan geuturi geutanyoe lé Rasulullah. Neuteupeue tanyoe tabeurangkat dari gampông nyoe, tajak keudeh untuk tasaweue Rasulullah. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati." Soe mantong ziarah kubu lôn, uroe kiamat wajéb lôn jok syafaat keu ureuëng nyan. Dalam hadis laén neupeugah lé Rasulullah, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong jak saweue lôn keutika lôn ka wafeuet, seakan-akan lagée jijak saweue lôn jameun keutika lôn mantong udeb. Luar biasa hikmah, faedah tanyoe ziarah Rasulullah. Rasulullah di Madinah mak meutuah. Tajak u Madinah peurtama tasaweue Rasulullah. Tajak u Madinah nyang keudua taseumayang bak Masjid Nabawi. Saboh watée taseumayang di Nabawi, lagée 1000 boh watée taseumayang bak masjid geutanyoe nyoe. Cit tunyok jaroe malam nyoe nyang na seumayang 1000 droe kayée masjid. Tolong. Tapi saboh watée seumayang di Madinah, Masjid Rasulullah, lagée 1000 boh watée taseumayang di sinoe mak meutuah. Nyang keulhée jak u Madinah takalon Gunong Uhud, teumpat teujadi Prang Uhud, nyang wafeuet Saidina Hamzah, paman Rasulullah, nyang jitembak lé Wahsy rot likot, iplah dada Saidina Hamzah, icok jantong imamoh lé Hindun. Kuburan Hamzah pula beurada di Gunong Uhud. Gunong Uhud mak, salah saboh gunong uroe nyoe na lam donya, singoh uroe kiamat, gunong nyan pula Allah bangkit lam syeuruga. Óh lheueh nyan tajak u Madinah, taseumayang, takalon Masjid Qiblatain nyang lôn peugah bak phon that bunoe, nyang di mana Rasulullah watée nyan neuseumayang di sinan, teujadi peuputaran arah kiblat keutika treun ayat, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Óh lheueh nyan tajak u Madinah, taseumayang bak Masjid Quba, saboh masjid mak meutuah nyang neubangun peurtama kali lé Rasulullah keutika beliau tiba hijrah u Madinah, neupiôh Rasulullah di Quba 22 uroe, neupeugét saboh masjid nyang disebut uroe nyoe Masjid Quba. Neupeugah lé Rasulullah lam hadis, soe mantong teubiet dari rumoh, dibeuwudhu, dijak u Masjid Quba jak seumayang, maka saboh watée seumayang, dua rakaat seumayang di Masjid Quba, pahalanya bagaikan sekali melakukan ibadah umrah mak meutuwah. Meunyoe na raseuki teuma neubeurangkat u Madinah, umrah haji adakala, watée trok u Quba mak teungku meutuwah seumayang beuleu-leu. Karena na uroe nyoe jamaah umrah, jamaah haji sayang jeuet. Teuh trok u Quba seumayang tok dua rakaat. Óh lheueh nyan teubiet cok HP, foto-foto, selfie-selfie, teubiet luwa jak lét-lét mirapati. Nyoe talét mirapati peubuet u Madinah ini cuba meunan. Abéh péng 30 juta, 40 juta, trok keudeh jak picok mirapati. Pakon hana seumayang beuleu. Dua rakaat sigoe umrah, dua rakaat sigoe umrah, dua rakaat sigoe umrah. Maka beucarông mak meutuwah, meunyoe biet neujak singoh, meurunoe ilée manasik beumantap. Jak u Madinah intinya jak ziarah Rasulullah. Meunyoe rindu até keu Rasulullah, beurangkat Madinah. Nyang keudua, meunyoe sayang dan cinta keu Rasulullah, berakhlak sebagaimana akhlak-akhlak Rasulullah. Dalam jangka 23 thon, Rasulullah sukses geudakwah agama Allah. Seubab peue? Karena Rasulullah carông, peue karena Rasulullah hayeue, peue karena Rasulullah kaya, peue karena Rasulullah teuga? Kon, tapi karena Rasulullah akhlak beliau luar biasa. Meunyoe carông memang carông, tapi melalui akhlaknya lah sehingga beliau sukses dalam berdakwah mak meutuwah. Hayeue akhlak Rasulullah. Toh teungku akhlak Rasulullah. Salah satu di antaranya, Rasulullah ketika na ureuëng caci hantom pernah neubalah. Na ureuëng kheun, Rasulullah hantom pernah neubalah kheun. Meu'ah, meunyoe na ureuëng teunak, meunyoe basa geutanyoe, Rasulullah hantom pernah neubalah. Sehingga di Madinah teungku meutuwah, na sidroe ureuëng mita seudeukah. Buta ureuëng nyan. Sira itu jimita seudeukah lam pasai Madinah, babah ikheun keu Rasulullah. Beda ngon awak mita seudeukah inoe bak tanyoe ilôn kutu atawa idéh yub. Inoe bak tanyoe biasa ureuëng mita seudeukah, meudoa, baca tasbih, baca seulaweuet, peulom ka deuh péng bak jaroe tanyoe raya juju baca, doa baca. Pengemis buta Madinah, sira ikheun seudeukah babah jih ikheun keu Rasulullah. Muhammad tukang sihir, Muhammad pulan, Muhammad pulan. Tapi hebat Nabi geutanyoe. Tiep beungoh geucok ruti bak Aisyah, geupeunyi-peunyi geupeuab lam babah. Droeneuh hinoe mak, teuna ureuëng keu jipeuab bu neutem. Jak bak khanduri meusigoe, teungoh neupajoh bu, trok ureuëng nyang tukang teunak-teunak droeneuh. Ikheun miwa neupeuab bu lôn, kira-kira neutem. Kutem teungku sendok phon kutôp lam babah. Rasulullah tidak. Sehingga ketika Rasulullah wafat, mak, beudôh Abu Bakar neujak bak Aisyah. Neuk, na lôn ayah. Peue teuma neuk buet Rasulullah nyang gohlom ayah peubuet? Ayah, ubé na buet Rasulullah bandum ka lheueh ayah peubuet. Nyang gohlom saboh. Peue teuma neuk? Ayah, Rasulullah tiep beungoh neucok ruti neujak lam pasai Madinah, neupeuab lam babah pengemis buta Madinah. Oke. Beudôh Abu Bakar geucok ruti geujak. Trok lam pasai Madinah, geuyue lé Abu Bakar pengemis nyan buta dan babah jih meutai keu Rasulullah. Padahai Rasulullah ka wafeuet. Beungéh Abu Bakar. Geucok ruti geujok bak jaroe. Icok ipajoh. Ikheun lé pengemis nyan. Meulaén that uroe nyoe, lagée kon ureuëng biasa. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Uroe nyoe ureuëng biasa." Oh. Ureuëng biasa hana jok ruti bak jaroe, teutapi pasoe lam babah. Óh lheueh nyan ruti nyang pasoe lam babah kon ruti kreueh lagée uroe nyoe, tapi ruti leumiek, uroe nyoe ruti kreueh bu dikeudeh. Jaweueb lé Abu Bakar, "Beutôi, uroe nyoe kon ureuëng biasa." Itanyong lé pengemis nyan, "Ureuëng biasa nyan ho?" "Ureuëng biasa nyan ka neuwoe meuhadab Allah." Ho teuma ureuëng biasa nyan? Peugah lé Abu Bakar, "Dialah Muhammad. Nyang tiep beungoh peuab ruti lam babah gata. Nyang lé gata sabe takheun keu Muhammad nyan tukang sihé, nyan keuh Muhammad nyan sabe nyang bi makanan gata." Bak watée nyan pengemis nyan meubrok rhot ie mata jih, jiucab dua kalimat syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," tamong Islam di hadapan Abu Bakar. Nyan akhlak Rasulullah mak meutuwah. Maka tanyoe lam udeb nyoe, meunyoe peureulée seunang, meunyoe peureulée beuaman, beudamé, bék balah-balah keutika na ureuëng kheun. Maka bék peugah-peugah keulompok geutanyoe, bék na meukheun-kheun, bék na meupeugah-peugah. Teutap geutanyoe lagée biasa beuaman beudamai. Dak teukeudi sidroe dua na ureuëng kheun, nyan taanggab mantong jamoe di luwa keuleumbu, hana peureulée tapeuteumon droe teuh. Tapi sayang mak, sayang, sayang that uroe nyoe bansa, uroe nyoe bansa Aceh. Neukalon uroe nyoe bak media kiban. Dara-dara Aceh, seleb-seleb umang. TikTok pengikut barô 300 droe, mumang kon lé bak TikTok. Kheun keu pulan, kheun keu pulen. Nyang aneh meunurot tadeungoe ureuëng peugah-peugah, awak-awak laén hana nyang meukheun-kheun meunan. Awak-awak luwa nanggroe, awak-awak ureuëng Jawa, hana nyang meukheun-kheun sabe-sabe droe. Tapi uroe nyoe inong-inong Aceh, agam-agam Aceh, teumeunak-teumeunak sabe droe. Kheun keu ma gob, kheun keu yah gob, macam tu. Nyoe nyang malée tu. Dak teukeudi na ureuëng kheun mak meutuwah keu geutanyoe, nyoe hana peureulée untuk tabalah. Pakon? Rasulullah ketika orang caci, beliau tidak pernah membalasnya. Tanyoe lam udeb nyoe geupeugah geuyue ingat dua boh peukara sagai dan geuyue peutuwoe dua boh peukara. Toh nyang peureulée taingat? Nyang peurtama, nyang peureulée taingat adalah gét gob keu geutanyoe. Gét gob keu geutanyoe nyan taingat. Asai taduek ijok rukok, asai tapajoh mi ibayeue, asai tapeusan kupi sabe ibayeue. Gét gob keu tanyoe ingat, keupeue na harôh tabalah budi gob. Nyang keudua, geuyue ingat, brok tanyoe keu gob. Peureunah kucu silop jih bak meuseujid watée kuwoe awai baroesa? Peureunah lôn rhom manok jih hingga patah gaki? Peureunah lôn peuseuek ceue lam kok? Peureunah pulan, peureunah pulen? Brok tanyoe keu gob ingat, keupeue? Supaya na harôh talakée meu'ah. Dua boh peukara nyan taingat mantong. Dua boh peukara geuyue peutuwoe. Toh geuyue peutuwoe? Gét geutanyoe keu gob. Baroesa taduek bak simpang nyan awai tanyoe woe ka tabayeue mi, na tabayeue ie, na tajok pulsa, na tajok HP, na pulan, na pulen. Gét geutanyoe keu gob ingat, nyan peutuwoe mantong. Keupeue? Supaya bék gadoh taingat-ingat, hingga hana rôh tanyoe peubuat baik keumbali. Dua boh peukara geuyue ingat, dua boh peukara geuyue peutuwoe. Óh lheueh nyan nyang keudua geuyue peutuwoe, itulah brok gob keu geutanyoe. Na ureuëng icu silop tanyoe, bék that ingat. Na ureuëng icu tabunggah geutanyoe, bék that ingat, bah peutuwoe nyoe. Nyoe malam nyoe neujak keunoe na neutôp pintoe rumoh. Nah, nah, woe teuk geukheun lé ayah ma, tapeugét teh hangat dua nyoe, jeuet ayah. Sehingga neujak bak dapu neupeudeb gas, hana udeb, rupanya tabunggah ka gadôh. Soe cu? Ban neupareksa na CCTV rumoh, beusoe tukang cu. Nyan nyang cu tabunggah nyan ureuëng peubuet brok keupada tanyoe, hana peureulée taingat. Bahkan neupeugah lam kitab, tanda ureuëng beurakal tujoh macam. Salah satunya, ketika ada orang berbuat jahat, dia memaafkannya. Yang kedua, dia membalas dengan kebaikan. Na ureuëng cu tabunggah peumeu'ah. Meunyoe na péng, teungoh beungoh bloe tabunggah saboh teuk jak jok lom. Nyan keuh nyan Rasulullah. Nyan keuh nyan Rasulullah. Neukalon Rasulullah ketika di Mekah. Geuhijrah Rasulullah u Taif dengan sahabat yang bernama Zaid bin Haritsah. Watée trok Rasulullah u Taif, irhom ngon batée. Gaki Rasulullah meudarah, sehingga geubeudôh Rasulullah geuwoe. Meurumpok ngon malaikat-malaikat nyang jaga gunong di Taif, geutawarkan tiek gunong ureuëng ateueh ureuëng Taif, malah Rasulullah neupeugah bék. Peucit Rasulullah neubeuet jaroe, neubaca doa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neubi hidayah keu kawöm lôn, karena awaknyan hana jiteupeue peue tujuan lôn jak keunoe. Nyoe akhlak Rasulullah. Ketika ada orang berbuat jahat, beliau selalu memaafkannya dan membalas dengan kebaikan. Dengan akhlak yang demikian rupa, lam jangka 23 thon, beliau sukses mendakwahkan agama Allah hingga treunlah ayat terakhir, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Pada hari ini telah Kusempurnakan agamamu bagimu, wahai Muhammad. Mak meutuwah, teungku meutuwah, ureuëng syik lôn, meunyoe cinta, sayang keu Rasulullah, meuakhlak lagée akhlak beliau. Nyang terakhir, nyang terakhir, meunyoe cinta, sayang keu Rasulullah, ikutilah perintah-perintahnya. Toh perintah Rasulullah? Salah satu di antara perintah Rasulullah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mintalah ileumé dari ayunan hingga liang lahat. Lam udeb nyoe, tanyoe neupeurintah lé Rasulullah untuk jak bak beuet mak meutuwah. Na beuet inoe? Na jak beuet ma? Ha, jak beuramé. Nyoe dayah nyang neuseumeubeuet lé walét, dayah nyang neuseumeubeuet lé gurée-gurée geutanyoe, beudôh beurangkat jak mita iéleumé. Apabila hana tabeuet mak meutuwah, tanyoe hana muphom sapeue. Meunyoe hana tabeuet tauhid, hana tabeuet fiqah, hana tabeuet tasawuf, bangai geutanyoe. Hana manusia lahé lam keuadaan carông keucuali Rasul Allah. Bandum tanyoe bangai neupeulahé lé Allah. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a," neupeugah lé Allah. Gata keutika neupeulahé lé Allah bak rahim mak gata, la ta'lamuna syai'a, sapeue kan tateupeue tanyoe. Meunyoe hana tabeuet cara seumayang hana muphom, nyang jeuet keu bateue seumayang hana tadeungoe, taseumayang tatem, bateue seumayang hana umpat. Meunyoe hana tabeuet, uroe nyoe ramé ureuëng jumôt seumayang, tapi watée bateue seumayang hana geuteupeue mak meutuwah. Salah saboh nyang jeuet keu bateue seumayang, bergerak tiga kali berturut-turut. Bergerak dengan gerakan yang banyak berturut-turut, bateue seumayang. Anggota teuh, anggota beurat. Maka contoh mak bateue seumayang, Allahu Akbar. Nyoe bateue seumayang, sa, dua, lhée. Sami Allahu liman hamidah. Mayun jaroe, gaya jaroe yub-yub je na. Bateue seumayang sa dua, sa dua. Walau dengan anggota yang berbilang-bilang, bateue seumayang. Geureuhem lam seumayang, bateue seumayang. Maka coba, meunyoe hana tabeuet, han muphom ata nyan. Bergerak anggota ringan lam seumayang han bateue. Kiban nyang geukheun anggota ringan, suatu anggota nyang hana lé anggota setelahnya. Aneuk jaroe mak. Nyoe aneuk jaroe nyoe anggota ringan. Meugrak-meugrak lam seumayang jaroe, aneuk jaroe han bateue. Allahu Akbar. Peuduek jaroe bak mieng karena na kurang negara itu. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ikeu lé aneuk paih teuga aneuk geumaru mak. Na kabileue. Na, padum goe? 108. Na bateue seumayang? Han bateue. Pakon? Anggota ringan. Lheueh aneuk jaroe hana lé anggota laén ukeue. Maka meugrak aneuk jaroe meuturot-turot lam seumayang walau 200 goe han bateue. Toh lom anggota ringan boh idong. Lam seumayang na aneuk miet ikeue, neupeuyoi, neupeumét-mét boh idong. Han bateue. Anggota ringan toh lom keulopok mata, neuklép-klép mata keudroe lam seumayang, pipék bleuet. Han bateue. Lidah anggota ringan, neulin-lin lidah lam seumayang. Han bateue. Bibi anggota ringan, meumét-mét lam seumayang meuturot-turot. Han bateue. Anggota ringan han bateue bila teujadi meugrak meuturot-turot. Toh lom lakée meu'ah, neuwoe imeum lheueh neumanong, neucok leukom, neusôk, neupinah andok, neucok ija pinggan, neupinggang, hana neusôk sapeue di peudalam. Seumayang tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, taruku mayun. Dada ada. Han bateue seumayang. Meunan cit kamoe agam, meusôk ija keurong, hana meusôk sapeue di dalam. Watée ruku mayun, nyan han bateue seumayang. Pakon? Semua itu anggota ringan. Meunyoe hana tabeuet, hana muphom mak. Beuet tauhid nak taturi Allah, beuet fiqah nak tatu'oh cara ibadat, beuet tasawuf supaya nak tatu'oh jaga pahala-pahala ibadah mak meutuwah. Jaga até, ngon tasawuf tajaga até, pat iduek até, dua jari di bawah susu kiri, hinoe iduek até mak. Kon hinoe até. Walaupun ka sakét até, hinoe neutap, ka sakét até pun. Hinoe até. Maka lam seumayang tanyoe, Allahu Akbar, jaroe uneuen di ateueh likot jaroe wie, geuyue peuduek di ateueh pusat di miyueb dada, sedikit condrong keu kiri, geuyue peuduek di ateueh até. Pakon? Karena bak até nyoe na iman. Tanda tajaga iman, jaroe hana leukang di ateueh teumpat duek iman, yakni até. Teuma na ureuëng peugah, teungku kui peugah, meunyoe tapeuduek jaroe singét keunoe ui, ngon tarukuk u sampéng, han tem baca. Rukuk teutap keu pada rukuk u sampéng, wab jaroe sampéng. Nyoe hinoe iduek até. Nyoe até nyoe peunyakét macam model nyoe. Sehingga iri dengki, pulan pulen le that inoe. Maka beuet tasawuf supaya na gleh até daripada sifeuet nyang hana gét dan tapasoe adalah sifeuet-sifeuet nyang gét mak meutuwah. Tanyoe mak beuna beuet, tanyoe ayah beuna beuet, nyang muda beuna beuet, nyang dara-dara beuna beuet. Óh lheueh nyan aneuk tajok keunoe bak dayah, beuet malam, beuet cot uroe. Óh lheueh nyan mak meutuwah, nyang na neujok aneuk saboh dua keunoe bak walét, neuingat mak meutuwah. Tanyoe tajok aneuk bak ureuëng, bak gurée, bak walét dan lain sebagainya, syarat barô malém aneuk, neupeugah lam kitab Ta'lim, gurée nyang seumeubeuet aneuk beutatem hireuen. Walét nyoe sama langa na neuturi mak. Beliau pernah neupeugah, "Lôn uroe nyoe jeuet keu seumeubeuet kon kareuna yah keu malém. Peue cit lôn uroe nyoe jeuet keu seumeubeuet? Kareuna yah lôn ureuëng sira ureuëng beuet." Nyoe walét, nyoe gurée-gurée nyang seumeubeuet inan dayah. Aneuëk droeneuh saboh dua ningkat keunoe, nyoe gurée nyoe neusira, neusatöh. Na panen ié blang, na panen ié glé sigaga neubantu. Paleng tidak ka hana neubantu leubeh. Péng buleuen nyang geulakée tiep buleuen 10 ribée, 15 ribée neujok. Na geulakée péng buleuen nyan? Nah, teuma peungalaman péng buleuen 10 ribée nyan beurangapa? Adak bak lôn judi lagée nyan cit. Ilôn na cit balée padum boh di rumoh ma, ata mertua nyang tuha. Beuet aneuëk miet cot uroe, beuet aneuëk miet lheueh meugreb. Nyang beuet cot uroe barokon, ma uroe nyoe hana lé. Na balée geunteng saboh. Uroe nyoe balée geunteng nyan ka meupeutreun. Nyan meunyoe awai ijak, beuet poh 2 cot uroe, ijak poh 1. Keubeutulan watée nyan dong ngon kama lôn ék i rumoh. I ék, i meugrôp uroe cuma lé. Ikhok lé ting. Saboh uroe geutanyong lé bunda lôn, "Neuk, beuet poh 2, poh 1 tajak awai that kah?" Geujak ju lima. Pakon awai that geujak lima? Nyoe i rumoh gadôh peukaru adék. Meunyoe i rumoh gadôh peukaru adék, ijak peukaru tanyoe balée jih. 10 ribée talakée péng sibuleuen, lagée tacok bak pucôk leubeh. Nyoe. Nyoe wali murit ma, beumeutuwah lôn jih. Cuba, nyan péng buleuen nyan sira. Kareuna pakon? Syarat malém aneuëk sira ureuëng beuet. Lé walét péng buleuen nyan geutôb lampu. Geujok keu gurée-gurée nyang seumeubeuet nyoe kadang bacut sapo keu minyeuk Honda ngon geujieb-jieb kupi. Meunyoe uroe nyoe hana tem sira ureuëng nyang peubuet aneuëk, bék neumeulimpo singoh aneuëk malém. Han malém aneuëk, insya Allah akan malém cucoe mak meutuwah. Syarat dalam tabeuet adoe meutuwah. Syarat dalam tabeuet nak meurumpok iéleumé. La tanalu ilma illa bisittah, geupeugah lé Saidina Ali. Han meurumpok iéleumé meunyoe bak tanyoe hana nam boh peukara. Untuk nak malém, nak sukses bak beuet, nyoe nam boh peukara nyoe beuna. Nyang peurtama dalam beuet nak meurumpok iéleumé tanyoe beuzakain beucara. Meunyoe hana cara, hék bak tabeuet. Na model aneuk miet, 13 goe taturak, mantong, ha? Kampông, ha? Ureueng na peuet macam cara geumot, nyoe leubeh sa ureueng. Lheueh cara geumot lom. Nyang nomor dua, cara ureueng, tapi beu-o. Ngon sabab beu-o cara nyoe gadôh. Nyang keulhèe na model aneuk miet bangai, tapi jumot. Nyan bangai nyan gadôh ngon sabab jumot. Nyang keupeuet, boh barat, lheueh bangai beu-o lom. Nyang keu model, ha? Ha? Nyang keu hék. Maka beucara ngon adoe meutuwah, nak mudah meurumpok ileumèe. Nyang keudua, syarat nak meurumpok ileumèe beuhirsin. Makna hirsin laba, beubulô tanyoe keu ileumèe. Beugalak, beusunggoh. Man talaba syai'an jadda wajada. Soe mantong mita sesuatu secara sungguh, pasti meurumpok. Jeulamé mita ileumèe sunggoh. Meunyoe hana tajok jeulamé, ileumèe nyan han item ngon tanyoe adoe meutuwah. Ileumèe ibarat sidroe linto barô. Ileumèe ibarat sidroe dara barô. Talamar ileumèe nyan deungon keusungguhan. Tanpa keusungguhan, ileumèe nyan han item lé bak tanyoe. Nyang keulhèe, syarat meurumpok ileumèe istibar, yakin dan saba. Di na tingkat yakin dan saba dan sungguh, yakin teupeu. Inoe keunan teupeu-teupeu kan? Ijak bak u nyang rumoh. Itu pèe meutuwah nyan igoe keu halo-halo. Ubé-bé ureueng purek. Tapéh u kreueh, bru u leubeh kreueh, tapi bisa rurung ngon igoe nyang halo nyan. Pakon? Sebab sabarnya dan sebab sungguhnya adoe meutuwah. Óh lheueh nyan tanyoe lam tabeuet nyoe adoe meutuwah nak mudah meurumpok ileumèe, tanyoe beukuat peundirian. Inoe bak dayah nyoe na muhadharah nyoe. Nah, watèe muhadharah pidato, watèe muhadharah azan meulagu, nyan watèe tapidato kadang-kadang meudapat jakrong. Nyan na ngon tukang phon, lagèe na kipah angén lam rok tu. Nyan ngon nyang lagèe nyan hana payah peurunoe, tanyoe lagèe droe, teutap beukuat peundirian. Meunyoe gadôh tadeungoe haba ngon, hana sukses. Sehingga adoe meutuwah na saboh kisah. Saboh kaméng landôk, kaméng agam. Bak saboh uroe lheueh keuban seunang that, grôp keunoe grôp keudéh, pak meugrôp sampoe rimueng. Ikhém rimueng. Itumpang tueng rimueng. Seunang that. Biasa jangankan ka eu lôn, ka deungoe su lôn beureutoh ka balak. Uroe nyoe hana kaplueng goe, itanyong lé rimueng bak kaméng nyan. Hana cit. Uroe nyoe hana kupajoh di keu lé rimueng. Aci jaweueb siat peurtanyaan lôn padum grèh. Jitanyong juga lé kaméng. Ikheun lé rimueng, "Hai kaméng, nyan iyup babah kah nyan na bulèe, peue bulèe?" Kaméng landôk keunan janggot nyan. Ijaweueb lé kaméng, "Nyoe tanda tuha." Oh Tuhan, jih na peue tatarang. Hai kaméng, ateueh ulée kah nyan na meusula dua krak nyan buat dah. Lôn kée. Iseuôt lé kaméng, nyoe warisan naga sangat berbisa. Hai kaméng, nyang ilikot kah jih na meuteuntung jih buat dah. Nyoe keren. Nyoe granat tuha nyoe keunan keumah. Matrek di nyoe, hai kaméng, kutanyong sigoe teuk. Aki peuet krek nyan bukan buah-buah. Bukan buah dia kerimu. Iseuôt lé kaméng, nyoe tanda jih kuleuek grob ateueh kah, beureutoh bala rimueng. Na seujarah rimueng payah plueng meurumpok kaméng? Hana, tapi uroe nyan rimueng payah bala. Pakon? Seubab keusungguhan kaméng. Lam até kaméng dua, meunyoe po udeb maté, brat keu maté ngon rimueng meurumpok. Tapi seulamat seubab keusungguhan. Maka adoe meutuwah, bak beuet nyoe peureulée sukses, tanyoe beukong keundirian. Nyang keupeuet, syarat meurumpok iéleumé adoe meutuwah bak tabeuet, beuna bulghah, beulanja. Beuna péng, bloe kitab, bloe buku, bloe alat tuléh, jak beuet bék cu kitab gob. Nyoe asai ka geukheun kitab-kitab lagée nyan. Lagée keuman sreup lagée nyan. Bék meunan. Beuna kitab droe tanyoe bloe buku, na iéleumé nyang hana bak kitab geupeugah lé gurée tatuléh ngon tuah. Ngon peue? Ngon péng. Óh lheueh nyan keupeue lom péng? Tabloe pakaian. Na jilbab seragam sigoe-goe, bloe jilbab seragam. Na bajée putéh sigoe-goe uroe Jumat, bloe bajée putéh. Aneuk mak meutuwah ijak bak beuet, ka han ék neubloe bajée beuleu, ka han ék neubloe bajée lagak-lagak, setidaknya bajée aneuk beugét. Aneuk miet meunyoe putoe pakaian minder, aneuk minder talo lam kawan bangai. Tanyoe meunyoe rapi pakaian gleh, pakaian wangi itu, teuga lam kawan tinggai marah jaroe. Ladôm aneuk miet ka putoe bajée meutuléh bismillah lhée krek bak dapu hana rara. Nyan bangai aneuk nyan. Maka peureulée péng tasitée. Óh lheueh nyan aneuk miet nyan meunyoe pulang nyang tika-tika SD nyan boh minyeuk ôh. Bila peureulée boh minyeuk wangi bék ôh, supaya wangi pede jih lam kawan. Han talo ngon. Nyan ladôm dia ureueng chik watée jok aneuk bak beuet, bak ulée minyeuk ôh amla. Bak jaroe amla. Bak aki amla, tedang yue langsung gila-gila. Itanyong lé ngon kah amla, ulée-ulée lam aki geubeuleueh mak. Nyoe gai maklum hai dang ringin. Nyoe bék meunan cara taseutôt aneuk. Aneuk beurapi mak meutuwah, ngon peue tapeurapi ngon péng, itulah untuk aneuk nak pede lam kawan. Óh lheueh nyan péng nyan geupeu jok péng buleuen lagée haba bunoe. Nyoe ladôm, nyoe meu'ah lôn peugah, mungken hana hinoe bak gob jih. Bak gob, bak gob, bak gob hingga trok keunoe kadang. Na model wali murit meulunggak péng buleuen peuet buleuen. Peuet buleuen meulunggak. Watée geuhôi lé gurée hana jak lé. Ka minah keudeh ka jak bak dayah jih. Trok keudeh meulunggak lom peuet buleuen. Geuminah lom. Jak dak bak dayah blah deh. Peuet buleuen keudeh meulunggak lom minah bak dayah blah deh. Na meulapan boh dayah peuet buleuen peuet buleuen ka 2 thon keudeh. Begitu bak dayah kan. Ka tuwoe dayah. Bék meunan mak meutuwah. Uroe nyoe han leumak kuah meunyoe hana beukah u, han malem aneuk meunyoe hana lé tanyoe tapeuteubiet modal mak meutuwah. Nyan uroe nyoe péng buleuen bila meulunggak, ingat mak, sampai maté nyan utang. Ingat, péng buleuen nyang meulunggak peuraturan dayah, nyan meunyoe hana neubayeue, sampai meuninggai nyan utang ngon dayah nyoe mak meutuwah. Maka ngon beulanja, tanyoe insya Allah sukses dalam belajar. Kemudian nyang keulimong, syarat meurumpok iéleumé neupeugah lé Saidina Ali, tulot zaman beuet nyoe beutreb nyan. SD tabeuet, SMP tabeuet, SMA tabeuet, walau ka takuliah, ka tameukuluwarga singoh, na watée keuseumpatan teutap ikot majelis iéleumé. Ngon lama masa, insya Allah tanyoe akan berhasil. Yang terakhir adalah irsyadul ustaz, peutunyok daripada seorang guru. Ridha gurée peureulée. Ngon sabab ridha gurée meurumpok iéleumé, ngon sabab ridha gurée beureukat iéleumé. Meunyoe hana ridha gurée, nyoe iéleumé kadang-kadang han beureukat. Uroe nyoe na ureuëng teungku meutuwah woe bak dayah, seb malem geupeudong dayah cukôp rayeuk, tapi meu'ah ureuëng lam dayah sidroe that. Nyoe peureunah geuceurita lé gurée lôn. Sidroe alumni dayah, dayah rayeuk, masa almarhum Abu, peureunah geupeugah lé Abu, nyan lokal nyan tapeusapat. Kareuna gurée nyoe gurée rayeuk, geupeubuet awak rayeuk hana geutém peusapat. Beu-o geumeujampu ngon aneuk miet glah laén. Sehingga geulanggar peuraturan Abu, nyan sagai jeuet keu meukreh até Abu. Watée geuwoe gurée carông nyan keudeh gampông geupeudong dayah, seb raya-raya bangunan, seb lagak-lagak bangunan. Tapi meu'ah tapeugah, murit jangankan sidroe, beutikhan that. Pakon? Ih, teumpéh até gurée. Maka adoe meutuwah, tabeuet hinoe bak dayah, waled dan gurée-gurée laén serta ummi di sinoe, nyoe jaga beugét hubungan. Tanyoe lam tabeuet na peuet droe gurée. Tanyoe na peuet droe gurée. Nyang peurtama teumpat tabeuet geutanyoe. Droeneuh neubeuet bak lôn, keu lôn nyoe gurée. Nyang keudua nyang geukheun gurée teumpat geubeuet gurée. Lôn beuet bak Abu Pu di blang blah deh. Droeneuh hana neubeuet bak Abu, keu Abu gurée. Pakon? Karena itu guru daripada guru kita. Nyang keulhée nyang geupeunan gurée adalah aneuk gurée. Aneuk gurée, gurée Walid kadang-kadang inoe ataupun gurée-gurée laén na sinyak geuh. Kadang-kadang sinyak imeu'en abée. Walid geupoh deh, hana teujeuet balah. Tancam, nyoe hana kubalah bak Walid. Meurumpok si kakak, kubirah aku nyoe. Aneuk gurée-gurée deh. Lam kitab Ta'lim geuceurita, sidroe ulama tiba-tiba geudong, geutanyong, "Pakon geudong gurée nyoe?" Bang nyoe aneuk gurée teungoh meu'en abée. Anak guru itu guru kita. Nyang keupeuet nyang geupeunan gurée, gurée aneuk. Droeneuh mak hana neubeuet hinoe, tapi sinyak neujok keunoe. Geuseumeubeuet lé gurée hinoe, geuseumeubeuet lé Walid. Keu Walid nyoe gurée aneuk pakon? Itu adalah gurée daripada aneuk geutanyoe. Bék saat aneuk ipuwoe laporan Walid geupoh aneuk droeneuh. Gurée hinoe geuwék kulét pruet aneuk droeneuh, laporan ipuwoe rumoh. Neubeudôh droeneuh jak tumpang ting nak dhot gurée hinoe. Nyan adalah neudhot gurée aneuk, sama cit lagée neudhot gurée droeneuh. Jeuet keu gadôh beureukat iéleumé aneuk. Ngon sabab hana gét hubungan ngon gurée aneuk, peulom trok tingkat neujak lapor hingga gurée jipeubiara lagée takalon-kalon bak-bak gob mak meutuwah. Maka, irsyadul ustaz, peutunyok daripada sidroe gurée, ridha gurée, sangat penting supaya nak meurumpok barakahnya ilmu adoe meutuwah, teungku meutuwah. Maka coba, iéleumé nyoe peureulée tamita, karena itu perintah daripada perintah Rasulullah. Kalaulah cinta sayang tanyoe keu Rasulullah, belajarlah ilmu agama. Rasulullah sangat cinta terhadap geutanyoe, ban lahé Rasulullah neuhôi geutanyoe umat, ummati, ummati, ummati. Nyoe kheueh merupakan tujoh boh mukjizat terjadi bak watée lahé Rasulullah 12 Rabiul Awal, sebagaimana disampaikan oleh Abu Nasrun rahimahullahu taala, nyang neutuléh ata nyan bak binéh daripada kitab Majalisus Saliyah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah mak meutuwah, teungku meutuwah, 2 jeuem 15 minét lôn dong di hadapan.